Бороҕоҥҥо ыытыллар 11 төгүлүн чемпион кубогын сырдата кэпсии-ипсии кэллибит. Атах оонньуута ол эбэтэр үс төгүл үс саҕаланаары турар. 1, 2, 3, 2, 3. Өбүгэлэр төрүттээбит Үс, биир, икки, үс! Дьэрэ доҕор! Түһүлгэҕэ сэргэхсийии. 10 сөкүүндэ хаалла. Дьэрэ доҕоттор. Хайала! Ахсаан икки бииргэ. Тимофей Большаков көрдөрүүтэ 6 эргий. Дьэрэ доҕор. Туора буолаары гыннаппа! 2-1 ахсаана. Дьулус атаакалыыр. Арыйан көмүскэнэ! Тэрээс! Опа! Иккини олохсаанан кылбар кыйны этистэ. Хайа доҕор! Иккини олохсаанан! Да күндү көрөөччүлэр уонна кыратык угуйукка тохтуоххайын ол курдук оттон бу биэрибит тахсарыгар биһиэхэ өйөбүл буолбут Маталлайф ЯКТ маҕаһыыныгар кэлэн турабыт. Да күндү көрөөччүлэр, оннуттан бу Маталаев ЯКТ маҕаһыымы биһиэнэ Регул Мото официальнай дилерэ буолар уонна 4-9 кубтан саҕалаан 305 кубкадлы араас матасыкыл көрүҥнэрэ барыта бааллар. Дьэ уонна Маталаев ЯКТ матасыкылар атыылааһынынан буолбакка, хаппаас чаастар атыылааһын эмиэ баар. Бу манна кэлэҥҥит эһиги кыра хапчаастан хаҕалаан моторга, көлүөһэҕэ тиийэ ылыаххытын сөп. Ол курдук оттон матасыкыл үрүн алдьаныыта кээһэниитэ троска атаххар, онон бу көрөргү курдук биһи кэннибитигэр тростар эмиэ бааллар. Онон кэлиҥ сылдьыҥ ыалдьыттаан доҕоттор. Бука барыта эһиэхэ ананар уонна тимир көлөҕө сыһыаннаах Маталаев ЯКТ. Дьэ күндү көрөөччүлэр, эһиги өскөтүн тыа сиригэр улууска олорор эбит буоллаххытына, улууска ылла тириэрдэн биэрии өҥөтө баар, төлөбүрү араас көрүҥүнэн барытынан ылаллар уонна оттон сүрүн ыйытык атыылаһааччыга бу матасыкыллар докуменнара бэрээдэк дуо диэн ыйытааччылар, ол онно оттон манна бигэргэтэбин. Ол курдук ПТС докуменнара барыта баар. Дьэ оннотон билигин сааскы сезоммут чугаһаата, оппут да сезона кэлиэҕэ, ол онно уматык сыаната ыараабытынан сүрдээх элбэх киһи тимир көлөтүн, массыынатын матасыкылга уларытан эрэр, онуттан сүрдээх элбэх быыбар бу манна баар диэн эһиэхэ сүбэлиэхпин баҕарабын. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, бу аллараа тахсыбыт нүөмэргэ билсиҥ, эрийэн кэлиҥ, суруйуҥ, оннуттан эһиэхэ бу манна кэллэххитинэ барытын сиһилии быһааран биэриэхтэрэ. Дьэ ону күндү көрөөччүлэрбит, биһиги дьоллоох Дьокуускай куорат 62 аадырыһыгар баар Маталаев маҕаһыыммытыттан билигин Уус Алдан ытык сиригэр-уотугар 11 төгүлүн ыытыллар Уйбаан Бөлүүскэй аатынан чемпион кубогын сырдата кэпсии-ипсии бардыбыт. Онон оттон Саха сирин олохтоохторун, спорду сэҥээрээччилэри бары биһигинниин бииргэ буолун диэн ыҥырабын. Маталаев ЯКТ тэрилтэҕэ барҕа махтал, кэлиҥ сылдьыҥ, ыалдьыттаа. Аан бастаан тэтим диэн, холобура миэхэ, бу флисовый үрдүрэ курдук этэ. Ол урут. Онтон билигин тэтим диэн. Саха сиригэр саамай улахан таҥас тигэр тэрилтэ. Тэтим диэн Саха сирин спортсменнарын таҥаһа. Тэтим диэн Саха сирин спортун сирэйэ. Тэтим диэн хотторуу хомолтото уонна кыайыы өрөгөйө. Тэтим диэн Дыгын оонньуулара. Тэтим диэн айылҕаны кытары алтыһыы. Тэтим диэн чугас дьоҥҥор сылаас бэлэх. Тэтим диэн 400 квадратнай миэтэрэ маҕаһыын. Тэтим диэн аҕыс сыл эппиэтинэстээх үлэ уонна аҕыс сыл сайдааһын остуоруйата. Тэтим диэн Саха сирэ. Дьоруой кэллэ Иван Прокопьевич кубоктарын ыла. Блин, аргыйа айталаһыахпыт. Дэ, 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 дэ. Маннык блин туттарыыта буолуоҕа. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга. Ох, лич. Маны көрүөххэ да. Эн тугу суругун аах, аах эрэ, суругун. Суруга кэннитин. Бүгүн краскалаатылар, представляешь? Сегодня хасырдаттан. Мороҕон иин диэн. Ахтын да. Аҕана. Все норм? Норм? О, бу тугун тугун көрүөххэ наада. Холура бу кэтэҕэн дьэ. Аха, аха. Манна Бу. манна дьүһүгэр. Чөпкай. Манна манна кыйым Уһун булаалар. Аны хайаалах бу үчүгэй. Отон ону здоровый болуттар, конечно. 11 төгүлүн ытыллар чемпион кубогын кыайыылаахтар кэтэр мэдээллэрэ уонна кубоктара. Кубоктарбыт. Быйыл быйыл 11 буолар. 11 төгүл. Прокопьевич ити анараа түөр турар тугуй быһаарар кэпсиэххэ эрэ көрөр. Бу бу кубок туга буолар бу? Копия, дубликат нууччалыы эттэххэ. Бу уоллар үстэ кыайбыт, бу турниры үстэ кыайбыт киһиэхэ. Маннык кубогы бу көһөрүллэ сылдьар кубок буолла дии. Бу уоллар маннык кубогы Егор Филиппов ылбыта үстэ кыайан, уонна бу Вячеслав Дьяконов 101, 102, 105 сыллаахтарга кыайан. Кыайбыт сыллара хорулла сылдьаллар манна. Хорулла сылдьаллар уонна бу кимнээх кимнээх миэстэлэспиттэрэ олору бу иккис миэстэ Ноговицын Матаннанов Обоев эбиттэр уонна бу үһүс үһүс миэстэ Филиппов Леонид Дьулустаан үһүс Яков Дмитриев буолбуттар эбит. Бу дьэ үйэ саас тухары Слава Дьяконовка хаалар кубок буолар. Бу бу Александр Николаевич диэн бу кубок автора буолар. Үгэс курдук кэрдиистэрин эбэргэ Иван Прокопьевич миэхэ кэлэн хайыыр ону барытын бу эбэммит уже урут урут олох кып-кыра буолла билин бу эбиллэн дьэ хыаната даҕаны ыараан ыйаана да ыараан ыараан уолаттар онно көлөһүннэрэ онно хатар буолла тутарга хабарга дасты хадара туох баҕа көрүҥнээх хыаналаах баҕа көрүҥнээх буолла ыйаана ыраата улу Хотору тутаах оҥорор бу манна. Илиинэн тута икки икки өттүттэн мантан тутар. Били Туоҥуллу. Иван Прокопьевичтын бастаан оҥорбутугар хайаабыппыт ээ, үөлэспиппит онно үстэ бастаабыт киһиэхэ копиятын, дубликатын оҥорон туттарабыт диэн. Бука 18 сыллаахха 18 сыллаах оҥоһуллуута маннык кубок. Ол иннэ буоллар туох диэн бу обычно кубоктан наһыртахпыт дии оттон 18 сыллаахха ити идея киирэн маннык көһөрүллэ сылдьар кубок. Современный материаллар Риклавачыйбыт те. Тойда хабыру биһэ болла бастаах айбытыгар туох ата болла урукку материалларын үлэлиир. Ол иһин болла туох огуна матыут туох сыаната өйдүк. Онно бу Ефим Ильич диэн Бу Офсет фирма биир тутаах үлэһитэ. Маны барытын бу маны бу үлэни хамнаһы барытын илэ аҕалаан. Дьэр бу мэтээллэри кыратык Фимич кэсиин да. Бу манна оҥоһуллар мэтээллэр сыл аайы манна бу Офсекка оҥотторобут. Бу медаль тох биһи тугунан отон үс материал. Нейзенберг серебро, латунь, золото, онно медь, бронза. Двухмиллиметровый, 2 миллиметрдээх. Онон биһи каждую медаль вручную быһан маннык олоттардаахпыт, биһиэхэ туох сыах баар. Ону тугун ис өттүн лазерная гравировка барыта. Ис, ис өттө да, ону сурукпут барыта лазерная гравировканан. Ону, конечно, вручную биһи кыыс, кыыс баар биһиэхэ туох эмальер диэн. Бу краскатын. Краскатын вручную. Барда вручную түһэрин. Бу принтер буолбатах, ол иһин оннук красканы илиинэн эрэ тохтугун. Кутаҕан не. Кутаҕан. Бүгүн олох бүтэрбиппит. Красканы Ону восьмиугольник, оно бу манна сыла барыта Хуруктаах, ну, исторически чемпионские годы это дылы. Иван Прокопьевич. Хэтте төгүл кыйбыта, хэтте көрүҥүнэн үллэриллэ Бу кубок эмиэ быһыыта оннук. Бу бөрө буоллар туохпут да. Тотемные, тотемные. Фигура диэстээх. Палкытын, палкытын ыллыбыт, көрдүн дии. Бу бэйэм эн бэлэхтээбиккин бу. Бар, аҕалан биэриэм, тиксэриэм. Телефоҥҥун иһин ылбаккын дьоло. Эрийэбин. Мен олох. Саҥа дьыл кэнтэн. Тугун да үлээ палаат. Бу уопсай өйдөбүлэ хаталыы өйдөбүлэ хэргэ уонна балаана муннук. Хэргэ таһыгар туох буолуохтаах диэн би бастаан хайааппыт. Хайыҥы ыһыах туга. Өрөгөй ыһыах оҥоһуллар иһин үс сэргэ таһыгар туох Ну, восьмигранник обязательно, основа восьмигранник. Аҕыс кырыылаах. Ага, обязательно халыахтаах. Киирэр уонна тотемнай бу кыл бу буолла эмиэ туохтур хатылыр ол быһыытын аас туохтаах. Бу мэтээл дьиҥэ кубок иннинэ оҥоһулунна дии. Бу мантан таҕыстаҕа дии. Хака эр дьонун туох дьиллэ батта. Аҕыс кырыылаах эр бэрдэ диэн. Ону биһи ыччаттарбыт оннук дьон булан. Биһи ханыбыт Үүнэ хайдан тахыахтаахтар. Кубок Лиги чемпиона курдук олох үрдээн тахтыа маныахаллар. Анта этэҥҥэ этэҥҥэ буолла оннук болуон наада. Бу күрэх туох эмиэ өйүүр өйдүүр дьонно баар буоланнар ыытыллар буолаа дьэ. Ону оннук оннук дьон баалларын тухары бу күрэх буола туруоҕа дьэ. Оннантан биһи бу күрэхтэһии саҕаланыаҕыттан уонна федерация тэриллиэҕиттэн үлэлэһэ бу Офсет тэрилтэ кини бу тэрилтэ салайааччылара Алексей Максимович Скобелев уонна Дарья Николаевна олох үчүгэйдик өйөөннөр бу билиҥҥээҥи ылы биһи хитиммитин быспакка үлэлии сылдьабыт. Онно Алексей Максимович буоллар биһи федерациябыт бу дэгит күрэс федерациятын бастакы президенэ буолар. Хаамай бу суолу саҕалааһыны, суолу тэлэн барыыны оҥорбут биир туох халайааччыбыт буолар. Билигин үтүөлээх туох диэн федерация президенэ диэн аакка билигин даҕаны өйүү бу күрэхтэһиилэрбитин барытын өйүү сылдьар диэххэ. Дьэ, онтон кубок ис Дьэ манна быйыл ким хуруллара буоллар? Диэн эмиэ Бу зачетка киирэр дии, тоққа как зачет? А, Дыгын отборочный турнира болар. Вот. Үс уол путевкалар. Путевка Дьулустаан кыттар. Эмиэ оҥоробун. Эмиэ оҥоробун. Биир тугун урукку бастыгы эскизпитин сүтэрэмиспит. Ол үчүгэйдик уур диэбитим. Хааттан кубактан барытын Э, хаҥаттан түһэрдиитэ. Буру кутан оҥорбут буолаха билигин бу пластиктан оҥордум. Э, бу дубликатын бар. Самый кандидат ким? Наговица. Оттон бу күрэхтэһиибит 11 төгүлүн ытыллар кубокпут буолара бу кэллэ. Уонна бу бүгүн бу офсетка кэлэммин кубокпутун көһөрүллэ дьэ кубокпутун туттум. Олох улахан махталбын биллэриэхпин баҕарабын бу офсет тэрилтэҕэ бу күрэхтэһии тэриллиэҕиттэн бииргэ үлэлээн-хамсаан чуолаан бу күрэх эрэ буолбакка бу дэгит күрэс көрүҥэ сайдарыгар улахан бэйэлэрин кылааттарын киллэрэ сылдьалларыгар бу биһи саха уолаттарбыт, кыргыттарбыт саха дэгит күрэһинэн эт-хаан өттүнэн, өй-санаа өттүнэн сайдалларыгар, күүс буола сылдьалларыгар Офсет тэрилтэ салайааччыларыгар уонна бары үлэһиттэригэр улахан барҕа махтал тылламмын тиэрдэбин. Да, күндү доҕоттор, Иван Прокопьевич Беллюскай 11 төгүлүн ыытыллар чемпион кубогын бэйэтэ кэлэн илиитинэн тутан олунньу түөрт күнүгэр тутта. Быйылгы кубок кимиэхэ буоларын тот түһүлгэ кытаанах сытыы киирсиилэрэ быһаарыахтара. Офсет тэрилтэҕэ түгэнинэн туһанан боотурдар ааттарыттан саха дэгит күрэһин сэҥээрээччилэрин ааттарыттан барҕа махталбын Уонна тус бэйэм бэһис сылбын үлэлэһэр буоламмын, кинилэр хайдах курдук кичэллээхтик, тупсаҕай көрүҥнээх кэмигэр ылбыт хакаастарын оҥорон биэрэллэрин эрэннэрэбин. Онон офсеттарга уруй-айха буолуохтун, Бороҕон сиригэр-уотугар көрсүөхпүт, 11 төгүлүн ыытыллар чемпион кубогар доҕоттор. Дьэ доҕоттор, билигин биһиэхэ манна кубок хайдах айаннаан барыахтааҕын бэлэмнээһиннэрэ. Олох. Былырыын түөрдэн этэ, быйыл буллаҕына оччо же буолара буолар. Айбыт туппут маастар бэйэтэ. Олох кичэллээхтик упаковкалаан эрэр. Бу кубок 11 төгүл ыытыллыбытын тухары иккис киһинэн үс төгүл араас сылларга кыайталаан Вячеслав Дьяконов ылыахтаах кубога биһиги иннибитигэр. Кыайбыт сыллара 2021, 22, 25 сыллардаах. Сууланыы баа сууланна упаковка. Дьэ эрэ, офсеттан тахан бардыбыт. Аны билигин массыына ууруохпутун наада бу кубок. Целости сохранность. Кубок анаммыт миэстэтин ылла. Мин буолла Вячеслав Дьяконов киэнин Иван Прокопьевичка билигин биэриэм. Чой баат туран барыахтаах. Тэрээһин үлэтэ үс күн иннинэ буолбакка, билигин бу биир каччыга булла Үс күн хаалла. Уолаттар кубоктара бэлэм. Уонна дьэ Уус Алдан Уйгу иһигэр тиийэн кытаанах киирсиини көрдөрөллөр. Иван Прокопьевич бэйэтэ бэйэтинэн иилээн-аҕалаан тэрээһини. Та Прокопьевич, чөө баайтык, көрсүөхпүт. Бороҕоҥҥо көрсүөхпүт. Кубокта бардылар. Ася тастыыра бүтэ күннэ. Бүтэ күннэ. Хайдай, балаһанньа. Аа кэллим. Кип-кип кыттары буолаттан кыттар. Дмитрий Шестаков. Кэлэр бар да? Аа. Сыл сыл. Турук хайдай? Шö? Айан этэҥҥэ ааста. Ол. Дьэ. Күүтэбит. Чемпион кубогын икки төгүллээх кыайыылаах 2019 2025 сыллаах хаһаайына Дьулустан Ноговицын сэрэбэй тардарын билин көрүөхпүт. Көрүҥнэр аайы атын-атын сэрэбэй. Онон дьэ көрүөххэйин. Тас көтөҕүүтүгэр эрэ сэрэбэй тардыллыбат, оннооҕутугар тардыллар. Сүүрүүгэ эмиэ тардыллыбат. Вера Дьулустан Ноговицын сэрэбэйин тардар. Уонна өр сыллаах тохтобул кэнниттэн маҥнайгы күрэҕэ. Дэ, Дьулустан үтүө киэһэнэн буолуохтун. Уйгу эрэ Уус Алдаҥҥа икки сыл буолан баран чемпион кубогар төннөн кэллин. Оннотон турук хайдаҕый диэн ыйытыахпын баҕарабын бастатан. Турукпун бэйэм да үчүгэйдик билбэппин. Старт таһоо дьарык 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 диэн курдук да. Наар дьарыгына сырыттым. Там билин күрэхтэһиэ көстөр ини. Ити бу манна Сабантуй күрэҕэр мас тардыстын диэбит эһигит улахан түһүлгэҕэ. Онтон национальнай многоборьеҕа Дыгын түрбэ түртэ. Э, ким миэнигэр Аркадий Алексеев кэнигэр киирсибитим. Ээ, майаҕа таххаһыдьа. Онтон да киирсэбит. Дэ, дэ, дэ. Онотон Уус Алдан иһигэр холобура түһүлгэн тосхойооччу диэххэ наадалаах. Оннотон холобура эн билигин үһүс киһинэн чугас сылдьаҕын. Үйэ саас тухары кубогы хаалларарга. Ол ханаа маннык үйэ-хаайа тутар дуу эбэтэр путевка ылардыы диэн дуу хайдаҕый? Аа, ото бастакы тутуу хатугум путевка булла. Путевка. Сыл-сорук. Сыл-сорук путевкаҕа. Онтон билбэтим, ону иин кубогы иин пока толкуй иин ол. Сөп, сөп. Көстөн иһэр не хасын. Ситиһини баҕарабыт улаханнык хайаабыт. Этэҥҥэ да буолла. Харамна. Үчүгэй уһун уолаттар тураллар. Үтүө киэһэ. Үтүө киэһэ. Кай Адамов улахан түһүлгэ харахтан ити көрөбүт. Бороҕон бороҕон дьоно сэргэтэ чоккай диэтилэр Ону чувствуйду кэллим. Онно там многоборьеҕа туохха кытта артаан да баатырдар оонньуулара. Э, хоппа. Э, баатырдарга кыттыгын. Ата ол арый туга ата хоста формата да. Атаак буолла саха дагит күрэһигэр да үрэхтэнии диэн долгуйуу бар да. Махта. Долгуйуу. Долгуйуттан бар. Саха киирдэ. Долгуйуу. Кыра бар. Тутумтан куттанабын. Хаамын куттанан тутум. Позорданым неме куттанабын. Төһө барбына эргийэ сатыгым. Наһаа оччо айылаах чоккай бэлэмим хо. Оттон дьарыкка иһин биир эргийэҕин ба? Дьарыкка та эргийэ хатаатым. Ыараханнык кэлэр олох. Олох ыараханнык. Оттон эһи диэн мин дьигинэн хыллаахпын аа. Ото бу иһин биир холонон көрүөхпүн наада мин тостон тостон маамын тостон бүттүм диэхи. Дэ дэ. Онтон холобура дохсун манеһыгар диэххэ дии. 37 метрэн түспүтүм бу манна холобура бу дорожката хайдах Үчүгэй курдук. Барыахтаах диэн да. Оннуттан Яков Дмитриев оҕолор үрүн торсааччын Владислав Попов буолара буолла да. Дэ дэ. Тэһитиини баҕара билим уол анкета толоруохтаах манна. Хаамай сүрүнү мен шпаргалкам диэн. Бастакы туругун. Дэ дэ. Всегда есть чему стремиться диэбит. Руслан Слепцов кэлбит. Владимир Владимир Шологонов кэнтэ второй номер рейтинга диэн курдук дии. Бэс буотум табастыгар буолга. Бэс буолга. Ол кэннэ дьарыкка туох уларыйыы баарый? Өрүн туох тааҥылары хуох баран испитин курдук баран. Сөп. Манна бу манежка хүүрэн көрөр эккен бу да. Хүүрбүтүн? Э, хүүрэ жүрдүн да. Иккис отборочныйга болар. Оччоҕуна бу чемпион кубогар иккис кыттыым болар бада. Туох аллах орто бааллары холобура. Эми бастыгы же отборочный курдук он иһигэр. Онтон билигин путевка ылан кэбиһэр кыах баар буолаа дигин. Кыах баар буолаа. Онно түһүлгэ көрдөрүөн наада. Икки ыаллаахпат эми онно кэлдим. Путевка эбэтэр үрдүк рейтинг. Аха. Сөп. Тагытат. Заявкалар хоҕотох этин да? Воин. Ой, бар Степанов пар. О, ну вообще жестко хитро ребят. Гаврил Семенов пар. Гаврил Хайлайт. Здорово. Оны окко хапсаайга көрүөхпүт. Илья Карамзин, Кая Дамов, Айхал Бүктээсэп, Владислав Попов. Бииртэн биир абытай киирсиилэр күүтэллэр. Бу курдук Тэтим компанияттан хас биирдии кыттааччыга өйдөбүнньүк футболка. Кай Адамов, Айсен Семенов, Владимир Федоров, Давыд Колесов, Аркан Максимов, Айхал Бүлтээсэп дьэ барыларын размердарын хомуйбуттар. Үрдээх үлэ ыытыллыбыт. Бу маннык. Иван Степанов Хатас хомпорун хотойо. Футболкатын ылла. Дьэ уонна саҥа күҥҥэ бэлэмнэнэр. Яков Дмитриев. Хаам улахан размердаах футболка. XXL. Күлэр. Илья Карамзин бастакы сүүмэрдии күрэх олус миэстэлээҕэ. Дьиэтигэр уотугар баһаалаҕа Өрү Боотур кубогын хаһаайына буола сылдьыбыта. Сахалыы дэгит күрэс биир күүстээх боотура Ньурба Ньургуна Владимир Федоров түһүлгэ төннөн кэллэ. Владимир Дыгын сүүмэрдиир күрэхтэригэр киирсибитин хас сыл ааста диэххэ? Биэс сыл ааста. Биэс сыл? Биэс сыл буолла. Түмүктүүр күрэхтэһиин ол аата 21 сыллаах. сыллаах этэ. Онно ханна этэ? Туймаада буолбута да? Туймаада буолбута. Ол кэннэ сүүмэрдиир күрэхтэргэ кытта иликкин. Хау. Тоҕус томторго кытта сылдьыбытын, онно былырыын матчаҕа бөҕө буолда. Дьэ. Оннотон бу холобура бу отборга буоллун, бу күрэхтэһии сезонугар туох сыаллар-соруктар баалларый, ханнык стартарга өссө эбии көрүөхпүтүн сөбүй? Муну бурьяға да? Аха, именно хака да китте. Ата бу туох буоларынан киссербин бу. Республика чемпионата бар, тоҕус томтор баар. Холобура бу сүүмэрдиир күрэх икки отбора хаалан турар бу билин даҕаны. Бартыгар этэҥҥэ буллаа кыттан Аата бэм самочувствиенан көрөбүнэ бартыгар чувствуйдуун холобур. Мин это бу хаҥас хапсаарме кытыхым баабытым аҕай. Иккеннere биир даата биримэ буолан алла. Ал аата хин токкуйдар киирэ артахтара хапсаҕай даттынан бары хаабыта. Бу манна кэлэн эмиэ бээнэ токкуйдар. Ото мантан хайын эме муну буре хин бир элбэх буолуо. Маччаҕа да буолуон сөп буолуо, Бүлүү да буолуон сөп буолуо, Аммаҕа да буолуон сөп, Чурапчыга да буолуон сөп. Онтон ол иһин ынтах ол ити күрэхтэһиилэргэ багажтаах тиэх баран уже билин хайын күрэхтэһиилээх. Стартардаах Аха, очоордук буола. Бэҕэн билин туппутан көрүөм холур күрэхтэһиилэр. Онтон эмискэ антах хайын тиийэн турнамистахха соһуччу ол иһин күрэхтэһэн бар. Оннук. Оннуттан бэйэн туруккун хайдах ыналыгыный? Ыйааһынын, билигин турар ыйааһын төһө буоллай? Ыйааһын тахыр түстэ. Түстэ. Силовой өттүн таһаара сылдьаҕын бада билигин? Отон бурелю атлетика хосоттун кырдык. Ман паттинигин хараадынан көстүм, көртейин көрөппүт. Тэтиһини баҕалабыт. Боролу өйдө спорт мастера Лехмер Өлө Александр Пешенников. Сэрэбиэттэн улахан тутулуктаах элбэх киһиэхэ онон дьолуоттар долгуйа тардаллар. Дьарада Павел Друзьянов, Айсен Семенов, Владимир Шалагунов. Баай опыттаах боотурдар кэллилэр. Алды хаала олох бииртэн биир чаҕылхайдар. Тимофей Большаков, Уйбаан Шалагонов кэлэннэр эттэрэ-хааннара ититэ сылдьаллар. Владимир Шалагонов первый номер рейтинга. Путевкалаах уолаттар кэллэриттэн. Уолаттар анкета толоруллар. Эҕэрдэ буолуохтун саха төрүт көрүҥүн сэҥээрэн көрөөччүлэр, спорду сүгүрүйээччилэр, Хотой каналлар эллээх сурутааччылара, устар бөлөх Бороҕоҥҥо ыытыллар 11 төгүлүн чемпион кубогын сырдата кэпсии кэллибит. Бу түһүмэхпит биһиэхэ 31 Дыгын оонньуутугар сүүмэрдиир күрэх буолар. Уопсайа оттон манна сабаҕалаан төрдөн таттахха Боотур кэлиэхтээх диэн санаабыттара кырдьык оннук буолла. Төрдөн аҕыс боотур бүгүҥҥү күҥҥэ тахханнар илин-кэлин түсүөхтэрэ бастакы күммүтүгэр биһиэхэ буоларын курдук үс төгүл үс тутум эргиирэ уонна мас тардыһыы көрүҥэ буолуоҕа. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ, астык сынньалаҥы биһигинниин атаарыҥ диэн ыҥырабыт күндү доҕоттор. Дьэ онно күндү көрөөччүлэр, бу Хотой канал төрүттэниэҕиттэн биһигини өйүүр-өйдүүр тэрилтэлэрдээхпит, доҕоттордоохпут, атастардаахпыт. Ол кинилэргэ хайаатар даҕаны Түгэнинэн туһанан махтаныах тустаахпыт. Кинилэр баар буоланнар үрдүк таһымнаах биэрилэр уһуллаллар. Ол курдук оттон бу биэрии тахсарыгар өйөбүл буолбут Маталаев ЯКТ тэрилтэҕэ биһиги барҕа махталбытын тириэрдэбит. Кинилэр бу манна Саха сиригэр Регул муотаны атыылааһыҥҥа официально дилердэр буолаллар. Оннуттан 409 кубтан хаҕалаан 305 кубка дылы олус күүстээх матыскал эгэлгэтэ баар. Онуттан бэҕит итиннэ рекламный роликка көрөөрүн доҕоттор. Тэтим компания бу. түһүлгэ төрүттэниитин генеральнай спонсора уонна ону таһынан биһиги биэриибит тахсарыгар эмиэ күүс-көмө өйөбүл буолаллар. Уонна буоллаҕына Саха Владивосток диэн Владивосток эҥэр туох баар өҥөнү оҥорор услугалаах тэрилтэ буолар. Оннуттан бу кинилэр буоллаҕына эмиэ спорду өйүүллэригэр биһиги урбаанньыттарбытыгар махтаныах тустаахпыт. Кинилэр тэрилтэлэригэр сайдыыны баҕарабыт. Уоннаттан күндү көрөөччүлэрбитин, сурутааччыларбытын кинилэр өҥөлөрүнэн туһаныҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Оттон кинилэр баар буоланнар биэриилэр тахсаллар. Онон Саха Владивосток компанияҕа, Тэтим компанияҕа уонна Маталаев Якута командаҕа бэйэм командам аатыттан, тус бэйэм аатыттан барҕа махталбын тириэрдэбин уонна оттон бүгүҥҥү күҥҥэ боотурдарга ситиһиилэри ким күүстээх, ким кыайыыга дьулуурдаах, ол кыайдын. Өбүгэлэр төрүттээбит атах илии оонньууларын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ Дьэрэ доҕоттор, бастакы сүүмэрдиир күрэх кэннэ рейтингмит лидера Владимир Шологонов хайдах дойду Чүй. Тәһәттәгыс час түтүм. Нормально. Бастакы отборга кыл мүччү путевка ылбатаҕын. Чемпион кубогар хаһыс сырыым буолла? Иккис сырым. Таас сылга бастакыбын кыттан көрбүтүм. Төрдүс буолаабыт. Эмиэ төрдүс. Төрдүс буоларым элбээнэр. Билигин дьэ олох күүстээхтик күүсүһэр киирэн путевка ыла кэллин дуу эбэтэр олох конкретно кыайардыы диэн Ата куһаҕана үһүс диэн кэл. Куһаҕана путевка уонна кыайардыы. Дьэ. Уолаттар номнуо кэлэн разминка. Александр Пшенников, Семен Ануфриев, Артур Васильев, Павел Друзьянов, Ньургун Лавров, Алексей Соколов дьэ олох состав абытай. Алексей Ефимов дьэ былырыын Алексей манна Уус Алдан олохтоохторо күүскэ сэргээн көрбүттэрэ. Кай Адамов, дьэ доҕор, Кай Адамов Боотурдар оонньууларыгар 37 биэһин 4 сантиметр метрэ түһэн көрдөрбүт рекордун аахпатахтар официальный оһох күрэхтэһии диэн онон дьэ О, бу блок киһи Дьэрэгэй, туох онон тэһэ туйдун. Рекордка үлэлээбит киһи Дьэ. Шанс баар эрдэҕинэ. Пока атах эрдэхпинэ чуть-чуть. Оту хаддара үтүөх курдук. Дьэрэ Эм би атахпын бырахпаппын так. Мачары эм би кыттабын. Э, баргин де. Үс, топпарта үстээх. Манык рекорд диэн конкретно бачча диэн турар да холобур отут аҕыһы алдьатыахтаахпын. Отут аҕыһы бу киһи. Хылым ото мечтам э мечтай быта. Хылым олуча. Сыл отут аҕыс. Дьэ доҕоттор. Бараалар уоллар. Та билбэтим. Бары худу ханаабар. Дьэ. Тэн хайдах курдук настройкаланаргын бэйэҕин хайдах чувствуйдугун бары бэккэ билэбит була. Онон дьэ баа кэтэһэбит. Дьэ. 38 иһитии пыта табаарыстар. Владимир Федоров. Разбег булуута. Болуодьаны түһүлгэҕэ көрбөтөхпүт эмиэ ыраатта диэн этиэххэ наада. Серафим Терентьев бээһэттэн бичиэр да бичиэ. Хоруй да хоруй да. Үөрэхтээх киһи буолаар диэбит. Шейди түйдүн да. Шей Алабаш тематын наһатар. Сөрүн тымныы им батах. Шөй баата туйан турдум. Онто Уус Алдан хирийэр уотугар аан маҥнайгыбын хаҥара кэпсии-ипсии кэллим. Атаан блог быһыытынан устубутум. Чемпион кубогар сүрэхтэнии. Сүрэхтэнии буолар баар. Дэрэ доҕоттор, үтүө күнүнэн ол курдук биһиэхэ чемпион кубогар маҥнайгы көрүҥмүт ото буоларын курдук атах оонньуута ол эбэтэр үс төгүл үс саҕаланаары турар. Манна биһиэхэ төрдүн аҕыс кыттааччы кытта кэлбит буолан ыстаныыбыт бу көрөргүт курдук икки секторынан барыаҕа. 24 уол бастакы 24 уол маҥнайгы секторга ол эбэтэр бот өттүгэр, онтон иккис 24 уол анараа өттүтүгэр ыстаныахтара. Оттон миэхэ буоларын курдук үстүү холонуу уонна бастыҥ көрдөрүүлэринэн миэстэни былдьаһыахтара. Кэрэхсэтиҥ бар дьоммутун Айылҕаттан буһан-хатан сымдылыйбат иҥиирдэргит тимигэ сымса сылбырха күүстээх быһый ыччаттарбыт Бэргэн булчут удьуордарын утумнаахтык. Дэрэ доҕоттор, ол курдук дьэ бастакы көрүҥмүт атах оонньуута хаҕыланна. Ыстанар секторга Дыгын оонньуутун икки төгүллээх кыттыылааҕа Бэрхайаан бэрдэ Петр Пурдецкий эһигин иитэр ыстанан эрэр. Биир, икки, үс. Онно маҥнайгы холонуутун этэҥҥэ тиһэҕэр тиэртэ Петр Прудецкай. Дэрэ доҕоттор, ыстанар секторга тоҕус томтор оонньууларын үс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа тоҕус томтордоох Чурапчыттан Байбал Друзьянов. Биир, икки, үс. Биир, икки, үс. Уонна дьэ 31 метрэ диэки Байбал Друзьянов эрэллээхтик кэлэн түстэ. Дэрэ ыстанар секторга Ыраах Муома улууһуттан Алексей Ефимов биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Онно Алексей Ефимов былырыын чемпион кубогар Уус Алдан дьонун-сэргэтин хараҕыгар хатаммыт уол 30 метрэ диэки эмиэ эрэллээхтик кэлэн түстэ. Дьэ, ыстанар секторга сэргэхсийии бу көрүҥмүт эмиэ күрэхтэһиибит биир лидера Эҥсиэли хочотуттан Владислав Попов Нам. Манчаары оонньууларыгар Яков Дмитриевы кыайан бу көрүҥҥэ чемпион үрдүк аатын ылбыта Владислав Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дьэ доҕор, Владислав Попов уонна 34 метрэ диэки быһа холоон кэлэн түһэҕэр тиэртэ астаныытын. Дьэрэ Алексей Уваровскай Дыгын оонньууларын 2022 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа. Кэбээйи ыччата ыстаныаҕа. Номнуо түөрт сылааһы охсубут Өлөксөй өрөгөйдөөбүтэ. Уонна дьэ хайдах турукка сылдьарын билигин көрүөхпүт. Өлөксөй атах оонньуутугар эмиэ Саха сирин спордун маастара буолар. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Уонна дьэ 31 метрэ диэки тиийэн түстэ Өлөксөй Уваровскай. Маҥнайгы сүүмэрдиир күрэхтэһии кэнниттэн рейтингмыт лидера, ол эбэтэр төрдүс миэстэ буолбут Владимир Шологонов. Биир, икки, үс. Дьэрэ Владимир Шологонов эмиэ 31 метрэ диэки тиийэн түстэ. Үөһээ Бүлүү Намын биир бастыҥ ыччата. Дьарыстанар секторга Иван Степанов Дьокуускай куорат 2005 сыллаах төрүөх былырыыҥҥы Дыгын оонньууларын кыттыылааҕа уонна дьэ Иван Степанов 30 метрэ диэки быһа холоон тиийэн түстэ. Дьарыстанар секторга Тимофей Большаков Сунтар ыстаныаҕа билигин Манчаары оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа 70 киилэҕэ дылы уонна маҥнайгы сүүмэрдиир түһүмэххэ бэһис миэстэ буолан рейтиҥҥэ билиҥҥи туругунан иккис миэстэҕэ кэлэн иһэр икки көрүҥҥэ Сахабыт сирин спордун маастара. Мас тардыһыытыгар Тимофей Большаков Арассыыйа спордун маастара, Саха сирин спордун маастара уонна саха дэгит көрүҥнэригэр Саха сирин спордун маастара. Биир, икки, үс. Уонна дьэ Тимофей 31 метрэҕэ оруобуна дьэ кыып-кыранан тиийбэтэ. Дьарыстанар секторга Дыгын оонньууларын былырыыҥҥы боруонсата 2004 сыллаах төрүөх Сунтаар биир бастыҥ ыччата Өлөксөй Соколов эһигиннигитигэр ыстаныаҕа. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Онно дьэ Өлөксөй 31 метрэни кып-кыратык аһарта дуу диэн көрдүбүт мантан. Дьэ доҕоттор, ыстанар секторга Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа чемпион кубогын икки төгүллээх Аар Дархана Дьулустан Ноговицын. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Уонна дьэ Таас Боотур Дьулустан Ноговицын маҥнайгы холонуутун тиһэҕэр тиэртэ. Дьэ ыстанар секторга атах оонньуутугар Саха сирин спордун маастара Ньурба Ньургуна Валентин Афанасьев. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Уонна дьэ Валентин Афанасьев 31 метрини лаппа хардан дьэ эмиэ күүстээх заявканы оҥордо. Дьэ ыстанар секторга эмиэ биир быһый атахтаах боотурбут Үөһээ Бүлүү Намын нэһилиэгиттэн Айхал Бүлтээһэп ыстаныаҕа. Айхал дьэ армияҕа сулууспалаан кэлэн биир сыл тохтобул кэнниттэн. дьарыгын саҕалаан күрэхтэһэ сылдьар. Уонна дьэ билигин хайдах ыстанарын көрүөхпүт. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дьэ доҕоттор, уонна ыстаныыбыт биир күүстээх лидера Манчаары ньуларын атах оонньуутугар икки төгүллээх Аар Дархана Кай Адамов Чурапчы ыстаныаҕа. Күрэхтэһии буолуон иннинэ Кайдын кэпсэтэ сылдьыбыппыт, онно дьэ сыал-сорук 38 миэтэрэ диэн этэн турардаах. Онон дьэ кэтиибит, маныыбыт. Быйылгы күрэхтэһии сезонугар Кай бастыҥ көрдөрүүтэ 37 миэтэрэ 54 буолар. Биир, икки, үс, биир, икки, үс! Дьэрре доҕор! Кай Адамов, Чурапчы. Көрөн кэбиһинде. 38 метрэҕэ күүскэ үлэлиибин диэн кэлэн сылдьар Кай Адамов. Дьарыстанар секторга икки көрүҥ спордун маастара Өлүөхүмэ Өрүөлэ Александр Пшенников ыстаныаҕа. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Александр Пшенников. Дьэ, ыстанар секторга хотугу многоборьеҕа бочуоттаах спорт маастара Өлөксөй Созонов ыстаныаҕа. Маҥнайгы холонууну түмүктүүр ыстаныы. Биир, икки, үс, биир, икки, үс, биир, икки, үс. Дьэ ыстанар секторга оҕолорго Манчаары Аар Дархана 18 саастаах эдэркээн Айаал Бурцев. Горнай уола Биир, икки, үс! Уонна Дьайаал Бурцев иккис холонуутун тиһэҕэр тиэрдэр. Дьэрэ ыстанар секторга мас тардыһыытыгар аан дойду чөмпүйүөнэ, аан дойду кылаастаах спорт маастара Сэмэн Ануфриев. Биир, икки, үс! Биир, икки, үс! Биир, икки, үс! Дьэрэ уонна Сэмэн Ануфриев ыстаныы көрүҥүн түмүктүүр. Ол кэмҥэ дьэрэ айхал бүттээсэ буур тайахтыы олуктаах ойууларын оҥортолоото. Ол кэмҥэ Тардамес! Тат коваккан өссө! Бар! Ити дьарыктыыр уолум. Үс ый буолла үлэлэспиппит. Онно ити үһүс миэстэһин киирсэ сылдьар. Үһүс буолла. Дьэ, бэрт да. Дьэ доҕоттор, ол курдук маҥнайгы көрүҥмүт атах оонньуута түмүктэннэ. Үһүс миэстэҕэ 33 метрэ 73 сантиметр көрдөрүүлээх Чурапчыттан атах оонньуутугар Саха сирин спордун маастара Ньургун Лавров таҕыста. Иккис миэстэҕэ 34 метрэ 70 сантиметр көрдөрүүлээх Намтан кынаттаах кылыһыт Владислав Попов иккис миэстэ уонна кэтэһиллибитин курдук чемпион үрдүк аатын Манчаары оонньууларын икки төгүллээх Аар Дархана Кай Адамов 36 метрэ 72 сантиметр көрдөрүүлээх. Билигин халгы тутум эргиир. Бэргэн булчут удьуордарын утумнаахтык батан иһин дии харахха табарды сыалы ытыҥ кырааҕытыы Чэйиҥ эрэ эдэр ыччат көҕү түһэн куоталаан сэргэхситэр хамсаныылаах Дэрэ табаарыстар, билиин иккис көрүҥмүт отто буоларын курдук тутум эргийиитэ буолуоҕа. Манна быраабылата уларыйбат. Икки мүнүүтэҕэ уолаттар эргийэллэр. Холобур бу тобугунан, төбөнөн, онон-манан таарыйдын эрэ тохтотуллар. Стоп. Дэрэ табаарыстар, иккис көрүҥмүт тутум эргиир саҕаланан эрэр. Ол курдук бастакы помоска эдэркээн Арсен Федоров Мэҥэ Хаҥаластан тахсан олорор. Онтон дьэ бу иккис помоска баай опыттаах Саха сирин икки көрүҥҥэ, үс көрүҥҥэ спордун маастара Өлөөн улууһуттан Айсен Сэмэнэп. Дьэрэ уолаттарбыт эргийэн саҕалаатылар. Айсен Сэмэнэп бэйэтэ Дыгын оонньууларын төрт төгүллээх кыттыылааҕа буолар. Мас тардыһыытыгар Россия Саха сирин спордун маастара. Айсен Семенов Өлөөн улууһугар төрөөн, үөскээн баран манна Уус Алдаҥҥа Кэптэни нэһилиэгэр үөрэнэн үөрэх кыһатын ылбыт киһи буолар. Онон дьэ Уус Алданнар манна Айсены бэйэбит уолбут диэн ааттыыллар. 15 дьэ доҕор саамай ыарахан бириэмэлэрбит 10 сөкүүндэ хаалла. Дьэ доҕор түһүлгэ сиэнники ыалдьар. Уонна дьэ икки күндэ баарыгар охтон хаалан Айсен Сэмэнэп хомойуох иһин түмүктээбэтэ диэххэ. Айсен Сэмэнэп көрдөрүүтэ төрдүн алта эргиир. Дэрэ ол курдук бастакы помоска Саха сирин спордун маастара Алексей Соколов тахсан эргийэ турар биһиги иннибитигэр уонна иккис помоска мас тардыһыытыгар аан дойду чөмпүйүөнэ Сэмэн Онуфриев. Дэрэ Алексей Соколов былырыыҥҥы Дыгын оонньуутугар 67 эргиири көрдөрөн Чөмпүйүөн үрдүк аатын ылбыта тутум эргиир көрүҥэр. Уонна дьэ быйыл эмиэ бас, кини бастыҥ көрдөрүүтэ 66 эргиир буолар бу күрэхтэһии сезонугар. Онон дьэ Алексей Соколов тутум эргииргэ күүстээхтик кыһыл көмүс мэтээлгэ суоттанар уол буолар. 15 секунда хаалла. Дьэрэ Алексей Соколовка. Дьэрэ үс сөкүндэ. Дьэ. Сэмэн Анукрев көрдөрүүтэ төрдүн үс эргиир. Дьэ Алексей Соколов көрдөрүүтүн истэбит 66 эргиир уонна дьэ кыһыл көмүс мэтээлгэ улахан заявканы оҥордо. Дьэ доҕоттор ол курдук үһүс паарынан биһиэхэ тахсан эргийэн эрэллэр. Бастакы секторга хотугу дэгит көрүҥнэргэ бочуоттаах Саха сирин спордун маастара Өлөксөй Созонов, онтон Иккис помостка Мэҥэ Хаҥаластан эдэркээн Даниил Слепцов. Дэрэ доҕор, Өлөксөй Созонов ситиһиилэрин икки мүнүүтэ иһигэр успейтаан кэпсиибит туһуохту диэбит курдук кини этэн аһардыбытым курдук хотугу дэгит көрүҥнэргэ Саха сирин бочуоттаах маастара буолар Арассыыйа сэттэ төгүллээх чөмпүйүөнэ, өрөспүүбүлүкэ алта төгүллээх кыайыылааҕа. Манчаары ньуларын Аар Дархана Алексей Сазонов тутум эргииргэ тус бастыҥ көрдөрүүтэ 60 эргиир буолар. Алексей Сазонов дьэ хотугу дэгит көрүҥнэргэ күүстээх эрчиллиилэри ааспыт буолан уһунньут диэххэ сөп. Дьэ бүтэһик 5 секунда хаалла Алексей Сазонов эргиэр-дэргиэр. Уонна Өлөксөй Сазонов көрдөрүүтэ бэһин аҕыс эргиир. Даниил Слепцов көрдөрүүтэ бэһин төрт эргиир. Дэрэ доҕоттор, ол курдук икки помоһунан иккиэннэригэр аттаах уоллаах уолаттарбыт тахсан эргийэн эрэллэр. Ол курдук Бастакы помоска тоҕус томтор оонньууларын үс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Саха сирин спордун маастара Байбал Друзьянов, онтон иккис помоска 2005 сыллаах төрүөх эдэркээн Хатас нэһилиэгиттэн төрүттээх Уйбаан Ыстапаанап эргийэ сылдьар. Дьэ доҕоттор, бу уолаттар эмиэ быйылгы Дыгын оонньуутугар киирэргэ күүскэ уоттанар уолаттар сылдьаллар. Былырыын Дыгын оонньуутугар Уйбаан Ыстапаанап сүрэхтэммитэ уонна дьэ бэрт кэрэхсэбиллээх киирсиилэри көрдөрбүтэ. Онтон Байбал Друзьянов номнуо алта төгүл үс хатыҥ түһүлгэтигэр киирсэн турардаах уонна дьэ быйыл кииристэҕинэ сэттис төгүлэ буолар Байбалга. Мас тардыһыытыгар Россия спордун маастара буолар Уйбаан Степанов, онтон Байбал Друзьянов мас тардыһыытыгар былырыыҥҥы Манчаары оонньууларын 80 киилэҕэ үрүҥ көмүс призера. Дэрэ 15 секунда хаалла уолаттарбытыгар. Бүтэһик 15 секунда. Уолаттар дьэ ыгаллар, өссө күүскэ киирэн биэрин дииллэр. Опа, онно дьэ бириэмэ. Дьэрэ, ол курдук тутум эргиэр секторга биһиги иннибитигэр Ньурба Ньургуна атах оонньуутугар уонна саха дэгит көрүҥнэригэр Саха сирин спордун маастара Балантын Афанасьев эргиэр былырыыҥҥы Дыгын оонньуутун кыттыылааҕа отутус үбүлүөйдээх Дыгын оонньууларыгар онус миэстэ буолан турардаах Валентин Афанасьев уонна дьэ бүгүн үс төгүл үс көрүҥҥэ 33 метрэ 60 сантиметр көрдөрүүлээх Балантыын төрдүс миэстэ буолла. 15 секунда хаалла. Бүтэһик сөкүндэлэр хааллылар, 10 сөкүндэ хаалла дьэрэ Валентин Афанасьев киирэр да киирэр, тэтимин ыһыктыбат. 3 сөкүндэ. Стоп! Уонна дьэ бириэмэ. Антон Уваров көрдөрүүтэ бэйэһин үс эргиир. Бэйэн үс эргиири олохтоон бастакы сүмэтти көрөххө 37 эргиири оҥорбут эбит билигин лаппа эппит. Дьэрэ түһүлгэҕэ сэргэхсийии. Ол курдук бастакы секторга Чурапчыттан 2004 сыллаах төрүөх эдэркээн Юрий Копырин эргийэ сылдьар уонна дьэ бу биһиги иннибитигэр Дыгын оонньуутун 2022 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа Кэбээйиттэн Өлөксөй Уваровскай. Дэрэ доҕоттор Өлөксөй Уваровскай Биир кэм 71 эргиири олохтоон Сахабыт сирин рекордсмена буола сылдьыбыттаах. Ол ону дьэ ити Вячеслав Дьяконов 76-та эргийэн куоһурбута. 15 секүндэ хаалла. Бүтэһик 15 секүндэ Алексей Уваровскийга дьэ 5 секүндэ хаалла. Биир секүндэ хаалбытын кэннэ охтон хаалла Алексей Уваровскай уонна дьэ билигин көрдөрүүтүн истиэхпит. Оксей Алексей Уваровскай көрдөрүүтэ 67 эргиир. Дэрэ ол курдук бастакы секторга Биһиннибитигэр эргийэ сылдьар мас тардыһыытыгар Саха сирин уонна Арассыыйа саха дэгит көрүҥнэригэр Саха сирин спордун маастара Өлүөхүмэ өрүөлэ Александр Пшенников. Онтон иккис помуоска эргийэ сылдьар Томпо бухатыыра Альберт Гурьев. Дьэ доҕор, Александр Пшенников былырыыҥҥы Дыгын түһүлгэтин кыттыылааҕа кини онно сүрэхтэммитэ. Өрөспүүбүлүкэ мас тардыһыытыгар түөрт төгүллээх призера буолар. Быйылгы Манчаары оонньууларын 70 киилэҕэ дылы саха дэгит көрүҥнэригэр Тимофей Большаков кэнниттэн үрүҥ көмүһэ. Сүүрбэ сөкүүндэ хаалла. Александр Пшенников идэ күүскэ галлар. Уон сөкүүндэ хаалла. Дьэ эрэ доҕоттор. Манна дьэ хас биирдии эргиир быһаарыылаах буолар. Үс сөкүүндэ. Оп, бириэмэ. Онно дьэ Александр Пшенников көрдөрүүтүн истиэхпит. Дьэрэ тутум эргиир секторыгар эһигиннигитигэр Саха сирин үс көрүҥҥэ спордун маастара. Ол курдук саха дэгит көрүҥнэрэ хапсаҕайдаан тустуу уонна атах оонньуутугар спортмастер буолар Владимир Федоров. Владимир Федоровы дьэ түһүлгэҕэ көрбөтөхпүт ыраатта диэххэ, бэҕэһээ күн мандат күн кэпсэтэ сылдьыбыппытыгар бүтэһигин Дыгын оонньуутун сүүмэрдиир күрэхтэһиилэригэр 2021 сыллаахха киирсэ сылдьыбытым диэн иһитиннэрбитэ. Ол аата номнуо 5 сыл ааһа охсубут. Владимир Федоров былырыыҥҥы Сунтаарга ыытыллыбыт улахан түһүлгэ Маччаха бөҕө абсолютнай чемпиона буолар. Ону таһынан тоҕус томтор оонньууларын икки төгүллээх аардархана. Дэрэ 30 секүндэ хаалла Владимир Федоров. Бүтэһик секүндэлэр хааллылар. Сүүрбэ сөкүүндэ хаалла. Уон сөкүүндэ хаалла Владимир Федоровка. 33 эргиирэ олохтоон олорор. Оу, да. Уонна дьэ, үс сөкүүндэ хаалбытын кэннэ хомойуох иһин Владимир Федоров охтон хаалан дьэ, кыып-кыранан тиһэҕэр тиэрдибэтэ. 33 эргиир. Дьэ, ол курдук биһиги иннибитигэр Айхал Бүлтээсэп Үөһээ Бүлүү ыччата, ол эрэн билигин Чурапчы чиэһин көмүскүү сылдьар ыччат буолар. Айхал Бүлтээһэп Дыгын оонньууларын 2023 сыллаах кыттыылааҕа. Хайдах курдук ото түргэнник сүүрэрин бары көрбүккүт, истибиккит буолуо. Биир сыл тоҕус томтор оонньууларыгар атаҕын таҥаһа уһулла-уһулла хайдах курдук эккирэтэн сүүрэн кэлэн ситэтэлээбитин элбэх киһи хараҕар билигин да хатанан сылдьар буолуохтаах. Мас маастар нуорматын толороругар да Айхалга олох кыра тиийбэккэ сылдьар. Отут сөкүүндэ хаалла Айхал Бүлтээпкэ. 400 метрэҕэ өрөспүүбүлүкэ чөмпүйүөнэ буола сылдьыбыттаах Айхал. Онон да кини күнэ сарсын үүнүө диибит даҕаны кини мас тардыытыгар 2019 сыллаахха 75 киилэҕэ боруонса мэтээли ылан турардаах. Испиэһэ мас тардыһыы буолар да Айхал Бүлтээһэп киэнэ. 5 секунда хаалла. Бириэмэ уонна дьэ Айхал Бүлтээһэп көрдөрүүтэ 60 эргиир. Дьэ доҕоттор, эһиги иннигитигэр Дыгын оонньууларын 2024 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа, чемпион кубогын 2019 2023 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа Дьулустаан Ноговицын Таас Боотур Горнай Маҕарас нэһилиэгин биир бастыҥ ыччата буолар. Мас тардыһыытыгар 2023 сыллаах 90 киилэҕэ аан дойду чөмпүйүөнэ Өрөспүүбүлүкэ мас тардыһыытыгар төрт төгүллээх чөмпүйүөнэ Дьулустан Ноговицын дьэ биир сыллаах тохтобул кэннэ төннөн кэлэн киирсэ сылдьар. Кини маҥнайгы сүүмэрдиир күрэхтэһиини көтүппүтэ уонна дьэ бу чемпион кубогар ох курдук оҥостон кэлэн киирсэ сылдьар. Уус Алдан сирэ-дойдута дьэ Дьулустан Ноговицыны күүскэ сөбүлүүр диэххэ, кини манна икки төгүл өрөгөйдөөбүтэ. Уонна дьэ быйыл кыайар түгэнигэр көһөрүллэ сылдьар кубогы бэйэтигэр хаалларыаҕа. 5 секунда хаалла Дьулустааҥҥа. Опа, онно дьэ бириэмэ, онно дьэ Дьулустан Ноговицын хас эргиир эргийбитин билигин истиэхпит. Дьулустан Ноговицын эргиирэ бэһин икки эргиир, дэрэ доҕоттор. Дьэ доҕоттор, эһиги иннигитигэр бастакы көрүҥмүт ол эбэтэр атах оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа Манчаары оонньууларын икки төгүллээх Аар Дархана Кай Адамов Чурапчы Чакыр нэһилиэгиттэн эргийэн эрэр. Дьэ доҕор, Кай Адамов саха дэгит көрүҥнэригэр сүрэхтэниитэ буолар диэтэхпитинэ сыыспаппыт. 36 метрэ 76 сантиметры көрдөрөн атах оонньуутугар бастаан турар. Уонна дьэ тутуму даҕаны Кай олох кэрэхсэбиллээхтик эргийэр эбит диэн көрөбүт. 2021 сыллаахха Бэрдьигэстээххэ, 2025 сыллаахха Ытык Күөлгэ атах оонньуутугар Аар Дархан аатын ылбыт ылбыт уол буолар. Ол гынан баран дьэ саха дэгит көрүҥнэригэр букатынныы буолбакка ыстаныыбар син биир баарбын диэтэ Кай. 2029 Манчаарыга кыттабын диэтэ. Бэһин бэс секунда хаалла Кай Адамовка. Өссө да бириэмэ баар. Кини сүрэҕин аҥаара Евгения Адамова муннугар кэлэн ыалдьа олорор. Саха дэгит көрүҥнэригэр дьахталларга аан бастакынан спорт маастарын нуорматын толорбут кыыс буолар. Кай Адамов кэргэнэ. Ой, елка онно дьэ, хомойуох иһин, 33 сөкүүндэ хаалан турдаҕына Кай Адамов охтон хаалла. Дьэ, доҕоттор, эһигиннигитигэр иккис секторга эргийэн эрэр мас тардыһыытыгар Саха сирин уонна Арассыыйа саха дэгит көрүҥнэригэр Саха сирин спордун маастара Тимофей Большаков Манчаары оонньууларын 2021 сыллаахха үрүҥ көмүс, 2025 сыллаахха чөмпүйүөн үрдүк аатын ылбыта, Дыгын оонньуутун үс төгүллээх кыттыылааҕа. Быйыл киирдэҕинэ төрдүс Дыгына буолар. Мас тардыһыытыгар республика төрт төгүллээх призера. 10 сөкүүндэ хаалла, дэрэ доҕоттор. Үс сөкүүндэ. Онно бириэмэ, дэрэ доҕор, Тимофей көрдөрүүтүн истиэххэ. Тимофей Большаков көрдөрүүтэ 60 эргий, дэрэ доҕор. Дьэ доҕоттор, биһиги иннибитигэр Мэҥэ Хаҥалас Нааҕаратыттан төрүттээх былырыыҥҥы Манчаары оонньууларын 70 киилэҕэ дылы боруонсата Руслан Слепцов. 2006 сыллаах эдэркээн уол буолар бу Мэҥэлэр биир саамай күүскэ эрэнэр уоллара. Хайдах курдук тэтимнээхтик эргийэрин көрөбүт. Иннокентий Дарбасов тренера 30 эрэ сөкүүндэ буолла эргийбитэ. Дьэ ровно 30 сөкүүндэ хаалла Руслаҥҥа. Мэҥэ Хаҥалас Манчаары атынан Маҕан атынан көтүппүт сириттэн уотуттан Руслан Слепцов. Сүүрбэ сөкүүндэ хаалла. Дьэ эрэ доҕоттор. Онно дьэ 17 күндэ хаалан турдаҕына Руслан Слепцов хомойуох иһин толору эргийбэтэ. Дьэ ол курдук тутум секторыгар биһигиттэн чугас секторга эргийэ таҕыста Саха сирин спордун маастара Үөһээ Бүлүү Нам нэһилиэгиттэн Владимир Шологунов, онтон биһиттэн ыраах помоска Чурапчыттан Дмитрий Ноев эргийэ сылдьар. Дэрэ Владимир Шологунов Дыгын оонньуутун үс төгүллээх кыттыылааҕа буолар. 30 сөкүүндэ хаалла. Бүтэһик 30 сөкүүндэ Владимир Шологунов уонна Дмитрий Ноев күүскэ үлэлииллэр. 15 секунда хаалла. Сэттэ секунда хаалла Владимир Шологоновка. Биреме, уонна дьэ Владимир Шологонов көрдөрүүтэ бэһин төт эргиир. Дьэ доҕоттор, эһиги Алексей Соколов, ото тутум эргииргэ Алеша уочараттаах кыайыыгынан өссө биирдэ эҕэрдэлиибит. Дьарык хайдах баран иһэр, бу күрэхтэһиигэ уопсайынан туох сыаллаах-соруктаах путевка ылбыт киһи диэн дуу, эбэтэр рейтиҥҥэ балаһынньаҕын тупсары дуу, эбэтэр олох конкретно бастыыр сыаллаах кэлэн тураҕын дуу? Бастыырдыы бастыырдыы кэлэн турабын. Дьарык үчүгэй. Тохтоон ылбытым, атахпын эчэйэммин. Ол тохтоон баран, атахпын ынньатан баран, эмтэнэн баран дьарыкка киирбитим. Онно дьарык этэҥҥэ курдук тутум. Ото контрольнайга 6-6 этим эмиэ дьарыкпар. Онтукайбын тупсарбатым. Ол да буоллар жребийинэн инники таҕыстым. Ата Хомойуох иһин ити бастакы сүүмэрдиир күрэхтэһиигэ кыратык эчийии ылан кэбиспитин. Дьон тукан олох 100% үчүгэй буолла дуу, иһин биир кыратык биллэрэр дуу, сүүрүүгэ, маска билигин да хайдах балаһыанньа буоларый? Ата кыратык биллэрэр иһин биир. Кыратык баар. Аны скоростыырбар иһин биир биллэрэр. Билигин аргайдык маска билигин көрүөхпүт. Ча, Алеша, ситиилэри бар, кытаат. Өбүгэлэр Төрүттээбит атах илии оонньууларын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ үйэтитэн иһиэххэйин. Хаатыылаах хапсаҕайы бары омук биирэтин бүдүрүйбэт мөккүөрдэри чахчы мындыр албас дэтиҥ. Чэй эрэ эдэр ыччат көҕү түһэн куоталаһан сэргэхситэр хамсаныылаах кылыы куобах оонньууларгын ыстаҥаҕа сүүрүүлэргэ сахам сирин аатырдарыгар күөн көрсүһэн күрэстэһэн кэрэхсэтиҥ бар дьоммутун Айылҕаттан буһан-хатан сымдылыйбат иҥиирдэргит тимигэ сымса сылбырха күүстээх быһый ыччаттарбыт. Бэргэн булчут удьуордарын утумнаахтык батан иһин тии харахха табарды сыалы ытыҥ кыраҕытык. Чэйиҥ эрэ эдэр ыччат көҕү түһэн куоталаан сэргэхситэр хамсаныылаах кылыы куобах оонньууларгын ыстаҥаҕа сүүрүүлэргэ сахам сирин аатырдарга күөн көрсүһэн күрэстэһэн кэрэхсэтиҥ бар дьоммутун. Күндү биир дойдулаахтарбыт, ытык-мааны ыалдьыттарбыт, эһигини барыгытын бу иккис этап Дыгын оонньууларын көрүҥэ аһыллыбытынан ититик истинник улуус дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэбин тиэрдэбин. Сүгүн дьаныардаахтык дьарыктанан үгэстэри сайыннарын. Олоҥхобут номоҕунуу тойук кэрэ ырыатыныы оонньууларбыт тарҕанныннар көрбүт бары сэҥээрдиннэр. Чэйиҥ эрэ эдэр ыччат көҕүтүһэн куоталаһан сэргэхситэр хамсаныылаах кылыы куобах оонньууларгын. Дьэ табаарыстар, үөрүүлээх аһыллыыбыт түмүктэннэ уонна билигин үһүс көрүҥмүт буоларын курдук мас тардыһыыта саҕаланыаҕа. Мас тардыһыыта икки помоһунан барар уонна күрэхтэһии быраабылата икки хотторууга дылы былыргылыы А, Б бөлөххө арахсыбаттар. Ол эбэтэр борусуйдук этэр буллаха холуур биир да хотторуулаах киһи бастыан сөп. Дэрэ доҕоттоор, маспыт тардыһыта саҕаланна. Кыһыл муннуктан былырыыҥҥы Дыгын оонньуутун боруонсата Өлөксөй Соколов уонна дьэ дьэрэ барда да дьэрэ табаарыстар маспыт тардыһыта саҕаланна. Ол курдук кыһыл муннуктан былырыыҥҥы Дыгын оонньуутун боруонсата Өлөксөй Соколов уонна кинини утары Байбал Друзьянов Чурапчы. Дьэрэ оппа! Ахсаан биир нолга Байбал Друзьянов Чурапчы. Уолаттарбыт номнуо иккис мастарыгар тахсан олордулар. Быйылгы былырыын ыытыллыбыт Манчаары оҕо оһон киилэҕэ мас тардыһытыгар үрүҥ көмүһэ Байбал Друзьянов киисиини баһылаан көһүлээн иһэр. Онно дьэ иккини ол ахсаанан кылбар кыйыны иһитистэ Манчаары үрүҥ көмүһэ Байбал Друзьянов. Дэрэ доҕоттор, Аапа муоспутугар кэллибит. Кыһыл муннуктан Өлөксөй Епимов Муома уонна кинини утары спорт маастара Владимир Шологунов Үөһээ Бүлүү. Дэрэ бу уолаттар утары дэхси бэйэ-бэйэлэрин утары иһин хаста да киирсэн турардаахтар. Хадаастар бэрилиннэ. Опа! Ахсан биир нолга Алексей Епимов. Муома дьэ кылбар хамсаныыны оҥорон инники күөҥҥэ таҕыста. Дэрэ иккис мастарыгар тахсан олордулар. Ото соһуччу диэххэ да. Алексей Епимов бастакы маһы туура тардан ылан инники күөҥҥэ таҕыста. Ох курдук оҥостон кэлбитин көрдөрөр онно биһиэхэ. Дьарастар барылынна. Быһырыга эмиэ Владимир хайа доҕор! Иккини ол ахсаанынан кылбар кыайыыны ситиһэн биир бастакы сенсацияны оҥордо Муома Боотура Алексей Ефимов. Эмиэ биир сытыы киирсиини көрөбүт. Кыһыл муннуктан Алексей Уваровскай спорт маастара уонна кинини утары дьэ мас тардыһыытын спордун маастара Тэмэпэй Большаков. Бу уолаттар бүтэһигин ааспыт федерация кубогар күөн көрсөн тураллар. Онно икки ол ахсаанынан Тимофей кыайан турардаах. Старт барылынна. Онно я ахсаан биир нулга Тимофей Большаков. Дэрэ ахсааммыт 1-0. Тимофей Большаков эрэллээхтик киирсиини баһылаан көһүлээн иһэр. Стойка диэн албаһы кылбардык оҥорорун билэбит Тимофейи. Дьарастар бэрилиннэ Тимофей Дагалыр уонна иккини олохсаанан ырас кыайыы. Арассыыйа Саха сирин мас тардыһыытыгар спордун маастара Тимофей Большаков. Дьэрэ доҕоттор, эмиэ биир сытыы киирсии Дыгын оонньуутун кыттыылааҕа Ньурба Ньургуна Валентин Афанасьев кыһыл муннук, уонна кинини утары Уус Алдан Дүпсүн нэһилиэгиттэн төрүттээх Эрэл Сипсэп. Дэрэ старт бэрилиннэ. Олох тэбистэн киирсиэр Эрэл Сипсэп атаакалыыр. Валентин Афанасьев көмүскэнэр. Дэрэ доҕор. Эрэл Сипсэп тартар да тардар. Валентин Афанасьев көмүскэнэн олорор. Манна дьэ сылайыы, сылайыылаах оҕус киирсэ хайадаҕар. Ахсаан биир нолга Балантын Афанасьев Ньурба. Дэрэ уолаттарбыт иккис мастарыгар тахсан олордулар. Биир нол ахсаанан бэйэтин туһатыгар оҥорон Валентин Афанасьев киирсиини баһылаан көһүлээн иһэр. Дьоро хайада! Ахсан биир-бииргэ дьоро доҕор Эрэл Сиипсэп газ диэн албаһы бэккэ бэлэмнээн киирбитин көрдөрдө. Уонна сэрэбий кимиэхэ кэлэр эбитий? Уонна Балантын диэки барда. Дьэрэ онно тахсааммыт биир-бииргэ Балантын Афанасьев Эрэл Сиипсэп киирсиилэригэр Сэрэбиэй Балантын Афанасьев тиги түбэспитэ, ону дьэ Балантын кыайбыт сириттэн маһы ис өттүттэн тутта. Онно дьэ. Аха. Старт барылынна. Эмиэ маспыт. О, хайа! Ахсан икки бииргэ. Эрэллээх кыайыны этистэ Уус Алдан ыччата Эрэл Сипсэп. Валентин Афанасьев хомойуох иһин мас тардыытын кыайтарыттан саҕалаата. Дьэ, Кыһыл муннуктан Петр Прудецкай, күөх муннуктан Юрий Копырин тахсан олордулар. Эмиэ түһүлгэҕэ бу уолаттары элбэхтэ көрбүппүт. Олорон дьэ ыйааһын уонна чуолаан мас тардыытыгар опыт өттүнэн Юрий Копырин баһыйар буолуохтаах. Билигин хайдах киирсии барарын көрүөхпүт. Дьэ доҕор, мастарын уолаттар хатаан тэҥнээмээри гыннылар. Дьэ старт бэрилиннэ. О, хайа да! Петр Прудецкий, опа! Ахсан биир нолга Юрий Копырин. Ахсаммыт биир нолга Юрий Копырин баһыйа тутан иһэр. Онно дьэ иккис маска Петр Прудецкий тугу толкуйдаан киирбитин көрүөхпүт. Дьэрэ Юрий Копырин да эмиэ газ диэн албаһы оҥороору илиитин бэлэмнээн олорор туораттан көрдөххө Онтон дьэ ол утары Бүөтүр Прудецкий тугу толкуйдаабытын көрүөхпүт. Дьэрэ Тиэрии диэн албаһы оҥордо. Онно о хайа доҕор! Ахсааммыт биир-бииргэ Петр Прудецкий дьэрэ доҕор. Наһаа элбэхтэ хатыламмат хамсаныыны оҥордо диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Сэрэбэй кимиэхэ кэлэрин көрүөххэ. Онно Юрий Копырин диэки сэрэбэй. Дэрэ уолаттарбыт үһүс мастарыгар тахсан олордулар. Сытыы киирсии буолла. Ол гынан баран дьэ Юрий Копырин хотторбут сириттэн маһы туппут. Петр Прудецкий маһы таһыттан ылан кыайбыта. Старт барылынна. Маспыт олох ортотугар турар. Юрий Копырин эмиэ атаакалаабыт. О, хайана! Дьэ Туора буолаары гынна. 2-1 ахсаанан кылбар кыайыны этистэ. Бэрхэйээн бэрдэ Саха сирин спордун маастара республика чемпиона Петр Прудецкай. Б-помостка аан дойду кылаастаах спорт маастара, аан дойду кыайыылааҕа, аан дойду кубогын хаһаайына, Россия чемпиона Дыгын оонньуутун 2024 сыллаах, чемпион кубогын 2019, 2024 сыллардаах кыайыылааҕа Дьулустан Ноговицын таас боотур кыһыл муннук уонна кинини утары эдэр эрчимнээх олоҥхо дойдута Сунтаар улууһуттан үүнэн-сайдан иһэр эдэр эрчимнээх боотур мадьыны Алексей Михайлов. Антон Уваров утары ыҥырыллар Айхал Бүлтээсэп, Чурапчы, Үөһээ Бүлүү Хатан спортивнай клуб, А-Помоска. Айхал Бүлтээсэп кэллэ дэрэ. Дьулустан Ноговицын Алексей Михайлов киирсиилэрин көрүөххэйин. Дэрэ да. Баай опыт эрчимнээх эдэр саас киирситэ хайалара баһыйар эбитэй? Опа! Уонна ахсаан 1-0 Дьулустан Ноговицын Боотур спортивнай клубтан бастакы маһын эрэллээхтик бэйэтигэр сурунна. Ноговицын Алексей Михайлов киирсиилэригэр бастакы мас кэннэ ахсаан 1-0. Таас Боотур Дьулустан Ноговицын киирсиини кыайан иһэр. Өскөтүн Дьулустаан Ноговицын Дыгын оонньуутугар сүүмэрдэнэр түгэнигэр, 11 төгүлүн үс хатын түһүлгэтигэр таххан бэйэтин көрдөрүөҕэ. Онтон эдэрдэр билигин олус күүскэ кэннилэриттэн кимэн кэллилэр. Ол ону да бигэргэтэн быйыл отборбутугар төртөн аҕыс киһи кыттыыта. Чемпион кубога 11 төгүл ыытыллыбытыгар хаамай элбэх кыттааччы дьарада уонна 2-0 ахсаанынан итэҕэтиилээх кыайыыны этистэ уонна иккис эргииргэ кыайыылаах эрэллээхтик хардыылыыр Таас Боотур Дьулустаан Ноговицын. Бопомуоска киирсэ таҕыстылар. Өр сылларга мас тардыһыытыгар инники күөҥҥэ сылдьар саха төрүт көрүҥүн үс көрүҥҥэ спордун маастара Ньурба Ньургуна Маалыкай Мохсоҕоло Владимир Федоров. Кинини утары хоту дойду хоһууна Алексей Сазонов дьарада. Владимир Федоров стойкатын көрбөтөхпүт балай эмэ буолла. Ахсан 1-0. Владимир Федоров, Алексей Сазонов иккис мастарыгар олордулар. Алексей Сазонов хотугу дэгит күрэскэ Саха сирин бочуоттаах маастара, Российскай Федерация маастара, саха дэгит күрэһигэр номнуо иккитэ Дыгын оонньуутун улахан тыынын билбитэ. Владимир Федоров Дыгын оонньуутугар олус элбэхтик кыттыбыта, эрэллээхтик 2-0 ахсаанынан кыайыыны сурунна. А помоспутугар Айсен Сэмэнэп Кайадама киирсиилэрэ старт бэрилиннэ стойка уонна баай опыттаах Айсен Сэмэнэп бастакы мас кэннэ биир нал ахсаанынан баһыйа тутан иһэр. Айсен Сэмэнэп Кайадама киирсиилэрин дьэ көрүөххэйин иккис маска хайалара ыларын. Айсен Сэмэнэп стартка ылла уонна икки нал ахсаанынан эрэллээх кыайыыны сурунар. Ыстаныы сектора буолбатах манна диэн дьон күлсэллэр. Б помостка киирсэ таҕыстылар Владимир Шологонов Үөһээ Бүлүү, Владислав Попов Нам. Владимир Шологонов бастакы сүүмэрдиир күрэх кэннэ бастакы нүөмэрдээх рейтиннээх боотурбут. Билигин кини Икки көрүҥ түмүгүнэн 12 миэстэҕэ иһэр. Онон дьэ бу киирсии киниэхэ улахан быһаарыылаах. Маннайгы эргииргэ Алексей Ефимов кэннэ баһыйа туппута. Владислав Попов Багдалов Чинников икки нал кыайан билигин даҕаны икки тыыннаах сылдьар. Дэрэ старт бэрилиннэ уонна Владимир Шологонов ахсааны бастакы мас кэннэ 1-0 оҥордо. Б помоска Владимир Шологонов, Владислав Попов. Владимир Шологонов саха дэгит күрэһин Спордун маастара Владислав Попов атах оонньуутун Саха сирин спордун маастара. Быйылгы 11 төгүлүн ыытыллар чемпион кубогын үс төгүл үс көрүҥэр үрүҥ көмүс призера. Дэрэ бастакы мас Валентин Афанасьев туһугар ахсаан биир нал Ньурба Ньургунун туһугар Владимир Шологонов Владислав Попов киирсиилэри старт бэрилиннэ, Владимир Шологонов туоролуйар уонна икки нал ахсаанынан кыайыыны хорунна уонна үһүс эргииргэ биир кыайыылаах, биир кыайтарылаах хардыылыыр Владимир Шологонов Үөһээ Бүлүү Дыгын оонньуутун үс төгүллээх кыттыылааҕа. Тимофей Большаков, Владислав Кузьмин киирсиилэрэ. Нэрэ Тимофей Большаков. быраатын биир нал ахсаанынан эрэллээхтик кыайда. Владислав Кузьмин тутуһан көрбөккө үһүс эргиргэ сэниэлээх таххардыы биир эмиэ тактическай киирсиини оҥордо. Кыайыыны этистэ Тимофей Большаков Сунтаар улууһа. Кыайбыт иккис эргииргэ икки үһүс эргииргэ икки кыайыылаах хардылыаҕа. Кыайтарбыт биир кыайыылаах, биир кыайтарылаах үһүс эргииргэ хайа да балаһыанньаҕа эрэллээхтик хардыылыаҕа. Дэрэ, олох эрэллээх бэйэтигэр сулбу тардыһыннылыы буолла. Ахсаан биир нал. Руслан Слепцов тута олоруохха диэн төбөтүнэн ыҥыран ылла. Убайын уонна дьэ иккис маска тутуһан көрүөххэ диэтэ. Роберт Тарабукин опа ахсаан икки нал. Б помоспутугар киирсии сытыырхайар. Икки нал ахсаанынан итэҕэтиилээх кыайын ордуна Владимир Федоров Ньурба. Б помоска ыҥырыллаллар Ариан Мэрин Томпо, Алексей Михайлов Сунтар. Ариан Мэрин Томпо Манчаары оонньууларын республика Россия чемпионаттарын боруонса призера, бастакы сүүмэрдиир күрэх мас тардыһыытын боруонса призера уонна кэннэ утары Алексей Михайлов Сунтаар улууһа. Ол кэмҥэ Ньургун Лавров Гаврил Ширяева биир нал ахсаанынан баһый тутан иһэр. Утарылаһааччытыттан тоҕус сылынан аҕа Ньургун Лавров. Быйылгы Алексей Михайлов киирсиилэрэ элбэх болҕомтону тардара буолуо. Маҥнайгы эргииргэ кыайыылаах Эриэн Мээрин уонна эдэр эрчимнээх мадьыны Сунтаар Маар күөлүттэн Мааччаҕа бөҕө оонньууларын боруонса призера Алексей Михайлов. Апомоска бэлэмнэниэхтэрэ. Айсен Сэмэнэп, Артур Васильев. Икки нал ахсаанынан итэҕэтиилээх кыайыыны ситиһэн, үһүс эргииргэ биир кыайыылаах, биир кыайтарыылаах хардыылыыр атах оонньуутун боруонса призера Ньургун Лавров, Чурапчы, Дьулуур спортивнай клуб. Дэрэ уолчааччылар хаһыылара иһиллэрэ иһиллэн эрэр. Финал кэккэ ким хайа диэки ыалдьара билиэхпит Терраснаах бэрилиннэ. Александр Пшенников стойка атахтар уонна Оксаны 1-0 оҥордо. Алексей Соколов даҕаны Александр Пшенников даҕаны биирдии кыайтарыылаахтар. Алексей Соколов Байбал Турзянов баһыйа туппута, Александр Пшенников эмиэ Байбал Турзянов баһыйа туппута. Опа, уонна икки нал ахсаанынан кыайыыны этиһэн, үһүс эргиргэкки кыайыылаах биир кыайтарыылаах хардалыыр Александр Пшенников Өлүөхүмэ улууһа. Алексей Соколов күрэхтэһиибит лидера үс олус быһаарыылаах киирсии Владимир Шологонов онус миэстэҕэ иһэр икки көрүҥ түмүгүнэн Алексей Уваровскай икки көрүҥ түмүгүнэн тоҕус кыайыскалаах иккис кэһэр. Бу эрэйинньин Алексей Соколов икки көрүҥ түмүгүнэн лидербыт күрэхтэһииттэн туораата. Онон дьэ билигин Владислав Попов манна Б помоска биир кыайтарыылаах олорор. Онтон Тимофей Большаков икки эрэллээх кыайыылаах уларытар астаар бэрилиннэ Владимир Шологонов. Үөһээ Бүлүү Боотура эрэллээхтик бастакы маһы ылла. Дэрэ Владимир Шологонов Алексей Уваровскай киирсиилэригэр икки нол ахсаанынан эрэллээх кыайыыны ситиһэн төрдүс эргиир диэки хардыылыыр Үөһээ Бүлүү Намын диир бастыҥ ыччата Владимир Шологонов саха дэгит күрэһин спордун маастара. Портативнайым баар дааһырдана. Здесь что, меня не бар. Стойка! Уонна биир нолохсооннон Сэмэн Онуприев эрэллээхтик инники таҕыста. Дэс уонна икки нолохсооннон эрэллээх кыайыыны ситиһэн үһүс дьоһун кыайыытын сурунна Сэмэн Онуприев Уус Алдан Дьокуускай. Старт уонна икки нолохсооннон Уйбаан Степанов нэһилиэк бөлөҕүтүгэр көрдүүр үһүс дьоһун сурунна. Ол кэмҥэ Айсен Семеновтан биир маһы ылан биир нал ахсаанынан аҕалан буолан маастара Ньургун Лавров инники таҕыста. Дэгит спортивнай клуб историятыгар кыһыл көмүс букванан маҥнайгынан спорт маастарын толорбут киһинэн суруллааччар. Дьэрэ, Ньургун Лавров. Сэмэнэп. Ахсаан биир бииргэ. Сэрэлии бараллар. Көөх муннуктан Айсен Сэмэнэп хахалаатылар буолла. Ньургун Лавров Айсен Сэмэнэп киирсиилэригэр ахсаан биир бииргэ. Айсен Сэмэнэп ахсааны биирдиккэ тэҥнээн билигин сахалаата иисэнүттэн ылла. Опа, дьарапа помоска киирсиини тыҥхайда. Альберт Гурьев кимэн киирэн тулуйда. Опа! Уонна иккиниин ахсааннар кыайыылаах. Төрдүс эргииргэ үс кыайыылаах партнер Саха сирин Россия маастардарыгар спордун маастара Айсен Семенов. Өлөөн дэгит спортивнай клуб. Ол кэмҥэ икки мал ахсаанынан итэҕэтинэн кыайыыны Дэрэ табаарыстар төрдүс эргиирбитигэр кыайтарыыта оҕолоттор таххан олороллор. Ол курдук кыһыл муннуктан Саха сирин Россия спордун маастара Тимофей Большаков уонна кинини утары Ылдьаа Карамзин Уус Алдан. Дэрэ старт бэрилиннэ! Опа! Ахсаан биир нолга Тимофей Большаков. Дэрэ иккис маспытыгар уолаттарбыт таххан олордулар. Биир нол ахсаанынан Тимофей Большаков баһылаан көһүлээн иһэр. Олох Гастин албаһыраллаахтык оҥорон. Дэрэ! Быһырыгал Опа! Онно дьэ икки нол ахсаанынан кылбар кыйын иһитистэ Арассыыйа Саха сирин спордун маастара Сунтар чэһин көмүскүүр Тимофей Большаков. Дьэрэ доҕоттор, түһүлгэҕэ сэргэхсийии, ол курдук помоска таҕыстылар кыһыл муннуктан. Быйыл былырыыҥҥы өрөспүүбүлүкэ Арассыыйа уонна Манчаары боруонсата Томпо улууһуттан Ариан Мэрин уонна кинини утары аар-саарга аатырбыт Горнай Маҕараһын бастыҥ ыччата Дыгын оонньууларын муҥутуур кыайыылааҕа мас тардыһыытыгар аан дойду чөмпүйүөнэ Дьулустан Ноговицын. Дьэ доҕор, биһи бу киисиини бука бары уһуннук кэтэстибит диэххэ. Дьэ доҕор, Дьулустан Ноговицын дьэ хараҕа уоттаммытын көрбөтөхпүт ыраатта. Киһи тугу даҕаны саҥарыан да куттанар старт бэрилиннэ! Дьулус атаакалыыр, Арыйаан көмүскэнэр! Дьэрэ доҕор, Арыйаан тутта, Дьулус тартар-татардар. Оо, кайа доҕор, дьэрэ! Абытай киссиолаары гынна. Опа! Ахсаан биир нолга. Ааха эрэн Арассыыйа уонна аан дойду кылаастаах спорт маастара Дьулустан Ноговицын. Дьэрэ доҕоттор, бастакы дьэ сыралаах киирсии кэнниттэн үлэлээн-үлэлээн Дьулустан Ноговицын кылбардык ахсааны биир нолга оҥорбута. Уонна дьэ иккис маска уолаттарбыт тахсан олордулар. Дьулустан Ноговицын дьэ ньоҕой киһи буоларын элбэхтэ биһиэхэ дакаастаабыта. Дьэ онтон биир саамай сүрүнэ Уон сыл сыралаһан, онус тыгыныгар кэлэн бастаан 2024 сыллаахха өрөгөйдөөн турардаах. Дьэрэ-дьэрэ, мастарын сатаан тэҥнээмээри гыннылар. Тобу үрдүкү кылаастаах ыччаттар киирсиилэригэр маннык буолар. Оксө, дьэрэ доҕоттоор. Тыҥааһыммыт олох Тыҥааһыммыт күүһүрдэр күүһүрэн иһэр. Ахсаан биир нолга. Киһи тугу даҕаны сыыһаны-халтыны саҥарыан да куттанар. Ол гынан баран дьэ Дьулус Арыйаан Мэрин, Дьулустан Ноговицын бүгүҥҥү күммүтүгэр биир саамай кылбар киирсиини бэлэхтии олороллор диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Дьэ уһун киэҥ маспытын тутуу буолаары гынна. Манна дьэ сэниэ силбэ баранар. Кинилэри кыайтарыта суох Айсен Сэмэнов уонна Владимир Федоров өссө кэтэһэллэр бу уолаттары. Онно дьэ Ариан Мэрин иккис сэрэдиитин ылан 2-0 ахсаанынан кыайыыны иһитистэ Таас Боотур Дьулустаан Ноговицын. Уонна дьэ түһүлгэ өрөгөйдүүр. Дэр уонна Арыйаан мээрин муннугуттан кубик көтөн кэллэ. Дэрэ бэһис эргиирбитигэр киирэбит. Ол курдук кыһыл муннуктан Александр Пшенников Өлүөхүмэ, күөх муннуктан Тимофей Большаков Сунтар. Дэрэ бу уолаттар 6-15 киилэттэн хаҕылаан мас тардыһыытыгар киирсэн хаҕылаабыттара. 65, 75 уонна дьэ бу саха дэгит көрүҥнэригэр хас күрэхтэһии аайы киирсэллэр. О, хайа Александр Пшенников! Эрэ уолаттарбыт иккис мастарыгар тахсан олордулар. Ол курдук дьэ бастакы маһы бэдэрэллээхтик Александр Пшенников стойка диэн албаһы оҥорон кыайыыны иһитистэ, онтон дьэ иккис баспытыгар хайдах буоларын көрүөхпүт. Хайа, уонна дьэ ахсаан биир-бииргэ. Дэррэ сэрэбий кимиэхэ кэлэрин көрүөххэ. Уонна кыһыл Александр Пшенников диэки сэрэбэй түбэстэ. Лера ол кэмҥэ дьахсааммыт биир-бииргэ Александр Пшенников, Тимофей Большаков. Иккиэн мас тардыһыытыгар Саха сирин уонна Россия спордун маастардара. Дэрэ, опа! Уонна дьэ, 2-1 ахсаанан кылбар кыйын иһитистэ Сунтар улуун чиэн көмүскүүр Саха эрин икки көрүҥҥэ спордун маастара Тимофей Большаков. Эһигиннигдэр алтыс эргииргэ Дьулустан Ноговицын кыһыл муннук, Уйбан Ыстапанов Дьокуускай куорат күөх муннук таххан олордулар. О, хайа доҕоор! Ахсан биир нолга. Онна ол кэмҥэ дьэ Горнай муннугуттан кубик көтөн таҕыста. Дьэ доҕоттор, кыһыл муннуктан Ариан Мэрин Томпо уонна кинини утары күөх муннуктан тоҕус томтор оонньууларын үс икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Владимир Федоров Дьэ бу иннинэ Ариан Мэрин Дьулустан Ноговицыҥҥа биир кыайтарыылаах Владимир Федоров биир да кыайтарыыта суох. Уолаттар эмиэ дьэ мастарын тэҥнээбэккэ олороллор. Оксө, Владимир Трофимов күүскэ тардан дьэ бэйэтин өттүөр маһа хатаата, аны Ариан Мэрин Дьэрэ, старт бэрилиннэ. Оксе, Ариан Мэрин диэки барда. Владимир Трофимов көмүскэнэн баран дьэ. Опа! Ахсан биир нолга. Дьэрэ доҕор, кылбар кыайыы буолла. Дьэрэ доҕоттор, ахсааммыт биир Нолга Уйбан Степанов туһатыгар. Манна дьэ Опа! Оксе! Деррадор! Опа! Онно дьэ ахсаан биир-бииргэ дерре доҕоттор. Онно Хэрабей күөх муннуктан Уйбан Степанов диэки кэллэ. Дьэ доҕоттор, үһүс сытыылаах киирсиибит хаҕыланан эрэр, онтон анараа помуоспутугар дьэ Ариан Мэрин Владимир Федоровы биир нол ахсаанынан эмиэ баһыйа тутан иһэр. Икки помуоһунан дьэ абытай киирсиилэр. Тэҥнээтилэр! Дьэ доҕор, оппа! 2-1 ахсаана. Кылбар кыайыыны этистэ аан дойду чемпиона Дьулустаан Ноговицын! Дэр Ариан Мэринна Владимир Федоров киирсиилэрэ ахсааммыт 1-0-га. Ариан Мэрин баһылаан көһүлээн иһэр. Иккис мастара саҕалана илик. Альберт Гурьев Томпо, Айсен Семенов Өлөөн. Апа Москва ыҥырыллаат. Дэр доҕоттор. Икки помоһунан дьэ ыһыылаах тоһуйлаах абытай киирсиилэр. Ариан Мэрин Владимир Федоров киирсиилэригэр ахсаан 1-0. Дьараттан манна ньиэрбэ киирсиитэ буола турар. Уолаттар уот харахха көрсөн олороллор. Владимир Федоровка маҥнайгы сэрэтиини биэрдилэр. Дара Ариан Мэрин Владимир Федоров. Владимир Федоров биир сэрэтиилээх. Онно дьэ ахсааммыт буоллаҕына биир нолга Ариан Мэрин туһатыгар. Альберт Гурьев биир кыайтарыылаах сылдьар. Айсен Семенов биир да кыайтарыылаах сылдьар. Дара Ами уһун киэҥ киирсии буолла бу иннинэ дьэ Ариан Мэрин уонна Дьулустан Ноговицын киирсиилэрэ эмиэ уһун соҕустук ааспыта. Онтон оннук буолбатаҕына 12 боотур хаалыаҕа. Алтыс эргииргэ. Владимир Федоров диэкилэр. Дьэрэ. Дьэрэ доҕоттор. Опа! Дьэрэ! Опа! Иккини олохсаанан кылбар кыйны этистэ Ариан Мэри. Кылбар кыайыы буолла дьэ. Владимир Федоровы баайа тутта. Дьэрэ, Альберт Гурьев, Айсен Сэмэнэп киирсиилэрэ саҕаланан эрэр. Опа, дьэрэ, Айсен Сэмэнэп атаакалыыр, Альберт Гурьев көмүскэнэр. Оксе, дьэрэ доҕор. Ок-ок-ок, дьэрэ доҕор. Ахсаан 1-0-га Айсен Сэмэнэп ахсааны инники көҥҥэ таһаарда. Ахсааммыт 1-0-га Айсен Хэмэнэп инники көҥҥэ кэлэн иһэр. Онтон да Альберт Гурьев биир кыайтарыла Марын Уйбан Ыстапановка хотторбута. Онон да билигин кыайтарар түгэнигэр күрэхтэһииттэн туоруур. Ыстар бэрилиннэ, Айсен атаакалыыр. Альберт тутар, дэрэ доҕор. Быһырыга Альберт успейдаата. Опа! Онно дьэ 2-0 ахсаанан кыайыыны ситиһэн Айсен Семенов алтыс эргииргэ таҕыста. Биир да кыайтарыта суох. Дьэрэ киисибит саҕаланан эрэр. Алтыс эргииргэ биир даҕаны кыайтарыыта суох уолаттар тахсан олороллор. Ол курдук кыһыл муннуктан Байбал Друзьянов, күөх муннуктан Тимофей Большаков. Бу диэммин сирэй көрсөн киисибиттэрин өйдөөбөт эбиппин. Чуолаан оттон мас хомуоһугар, мас тардыһыытыгар Тимофей Большаков опыта быдан элбэх, ол эрэн дьэ Байбал Друзьянов ыйааһына арыый улахан диэн этэбит. Окседера саоккайа доҕор! Ахсан 1-0-га Тимофей Большаков олох эрэллээхтик. Дэрэ ахсааммыт 1-0-га Тимофей Большаков инники көҥҥэһэр. Уонна дьэ бастакы маһы иһиттэн ылан кыайбыта, онтон дьэ иккис маска эмиэ иһиттэн ылла диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэр бастакы маска кыһыл муннукталар, иккис маска күөх муннукталар. Дьэ старт барылынна. Опа! Быһырыга дьэ Байбал друзья на боксе! Дьэрэ! Опа! Онно дьэ спорный диир судья. Онтон дьэ Ага, олоробут диэн буолла. Онно Байбал Друзьяна бырас өҥөтүн ыла барда. Ахсааммыт 1-0-га, онтон иккис маска спорнай буолбута. Онно Байбал Друзьянов чэрэ баран быраас өҥөтүн туһанан кэллэ. Онно дьэ салгыы киирсэллэр. Дьэ старт бэрилиннэ! Маспыт олох ортотугар турар. Тимофей Большаков! 2-0 ахсаанынан кылпар кыйны ситиһэн Салгыы биир даҕаны кыайтарыыта суох күрэхтэһиитин салгыыр. Алта ыраас кыайыылаах сэттис эргииргэ. Дэрэ доҕоттор, бүгүҥҥү чемпион кубогын мас тардыһыытыгар биир саамай кэтэһиллибит киирсиитэ диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Ол курдук кыһыл муннуктан Дьулустан Ноговицын, күөх муннуктан Владимир Федоров. Аабытай киирсиитэ билигин буолуоҕа. Ыйааһыннара араа-бараа булуо, Дьулус оҕоһуонаҕыс игин, Владимир Федоров дьэ тоҕуһунча, тоҕуһун киилэ булуо. Онон дьэ сытыы киирсии буолуо диэммит кэтэһэбит. Дьэ эрэ уолаттарбыт эрийсэллэр. Маспыт олох дьигинэ үчүгэй баайдык ортотугар турар. Оксэ, дьэ Апа! Старт бэрилиннэ! Владимир Федоров атаакалыыр! Дьулустан Ноговицын көмүскэнэр! Опа! Дьэ туох буоллай? Владимир Федоров саннытынан тиийэн түспүтүн иһин да Кыайыы Дьулустан Ноговицыҥҥа. Ахсаан 1-0-га. Ахсааммыт 1-0-га. Дьулустан Ноговицын инники күөҥҥэ иһэр. Дьэ олох киһи киирсии тыҥааһына эбэт буолан улаханнык тугу да хаҥарыан да куттанар диэбиккэ дылы. Бу уолаттарыттан инники, инникитин Урут элбэхтэ киирсибит буолуохтаахтар. Онно оттон мин өйдүүрбүнэн үксүгэр Дьулустаан Ноговицын баһыйа тутааччы. Дыгын да түһүлгэтигэр элбэхтэ киирсибит буолуохтаахтар. Сүүмэрдиир да күрэхтэргэ Владимир Федоров биир кыайтарыылаах, онон дьэ манна кыайтардаҕына мас тардыһыытын көрүҥэр үс иһигэр киирбэт. Дара старт бэрилиннэ! Эмиэ Дьулус Владимир Федоров Тегока дьэрэ бар. Апа! Уонна 2-0 ахсаанан Кылбар кыайыны этистэ Горнай Маҕаран бастыҥ ыччата Дыгын оонньууларын 2024 сыллаах муҥутуур кыайыылааҕа Дьулустаан Ноговицын. Ол кэмҥэ алтыс эргиирбит эмиэ биир сытыы киирсиитигэр киирдилэр кыһыл муннуктан. Уйбаан Ыстапаанап Дьокуускай куорат Хатас нэһилиэгэ күөх муннуктан Айсен Сэмэнэп, Өлөөн уонна то Уус Алдан диэххэ сөп. Уйбаан Ыстапаанап дьэ олох кэрэхсэбиллээх киирсиилэри оҥортуу сылдьар. Дара! Опа! Уонна дьэ ахсаан 1-0-га Айсен Сэмэнэп. Дара Аахсааммыт 1-0-га. Айсен Сэмэнэп киирсиини баһылаан-көһүлээн иһэр. Онтон дьэ иккис маска Уйбаан Ыстапаанап тугу толкуйдаан киирбитин көрүөхпүт. Дара Опа! Уонна ахсаан биир-бииргэ. Көрөн кэбиһин дьэ. Уйбаан Ыстапановы көрөн кэбиһин. Уонна дьэ Айсен Сэмэнов муннугуттан кубиккадан кэллэ. Оксөдөр спорный диэн быһаарбыттар. Аха. Айсен Сэмэнэпкэ уонна сэрэтии диэн. Оччоҕуна ахсааммыт 1-0-га. Айсен Сэмэнэп туһатыгар Дьэррэ Опа! Хайа доҕор! Уонна дьэ 2-0 ахсаанан кыайыыны этистэ Айсен Семенов. Өлөөн Уус Алдан кэптэни. Уонна дьэ салгыы сэттис эргииргэ эрэллээхтик хардыылыыр. Дьэрэ мас тардыһыыбыт сэттис эргиирэ саҕаланна. Ол курдук кыһыл муннуктан Байбал Друзьянов Чурапчы биир кыайтарыылаах уонна кинини утары Уус Алдантан аан дойду кылаастаах спорт маастара Сэмэн Ануприев. Кини билигин Дьокуускай куорат чиэһин көмүскүүр биир даҕаны кыайтарыыта суох. Дьэрэ Байбал Друзьянов уонна Сэмэн Ануприев киирсиилэрэ саҕаланаары гынан иһэн саҕаламмата. Бу уолаттар Манчаары ньыларыгар оҕо киилэҕэ киирсибиттэрэ иккиэн Сэмэн Ануприев эчэйии ылан күрэхтииттэн туораабыта. Опа! Ахсан 1-0-га Сэмэн Ануфриев. Дьэ доҕоттор, Сэмэн Ануфриев хайдах курдук кылбар хамсаныыны оҥорон ахсааны 1-0-га оҥорбутун бары көрдүбүт. Онтон дьэ иккис маспыт хайдах буоларын көрүөххэ. Сэмэн Ануфриев республика үс төгүллээх чөмпүйүөнэ уонна икки төгүллээх Аар Дархана буолар. Арассыыйа чөмпүйүөнэ, аан дойду чөмпүйүөнэ. Мас тардыһыытыгар киниэхэ Манчаары оонньуута эрэ кыайтарбакка сылдьар. Дьарастат барылынна! Опа! Онно дьэ иккини ол ахсаанынан кылбар кыйыны түстэ Сэмэн Ануфриев Дьокуускай куорат Уус Алдан. Уонна дьэ сэттэ эргиир түмүгүнэн сэттэ ыраас кыайыылаах ахсыс эргииргэ таҕыста. Дьэ сэттис эргиирбит иккис киисиитигэр таххан олордулар. Кыһыл муннуктан 70 киилэҕэ Манчаары 70 киилэҕэ дылы чөмпүйүөнэ Тимофей Большаков уонна кинини утары быйылгы Манчаары мас тардыһыытыгар 90 киилэҕэ боруонсата Арыйаан Мээрин Томпо. Дара Тимофей Большаков кыратык ити ойоҕоһун иҥиирэ тардан ылла быһыылаах. Манна тойааһын өттүнэн ылар эбит буоллахха, аччаабыта уон киилэ арыттаахтар. Дара, уонна Ариан Мээрин атаакалыыр. Тимофей Большаков көмүскэнэр. Дэрэ доҕор. Тимофей Большаков тутта да. Дэрэ. Опа! Дэрэ доҕор. Биир нолга. Арыйаан Мэрин. Дэрэ ахсааммыт биир нолга. Бастакы маска дьэ сыралаах киирсии кэнниттэн Арыйаан Мэрин инники күөҥҥэ таҕыста. Оксе, онно дьэ Арыйаан Мэрин кыайбыт сиртэн буолбакка маһы тас өттүттэн туппут. Онон дьэ Тимофей Большаков иһиттэн тугу толкуйдаан киирбитин көрүөхпүт. Ахсаан 1-0. Тимофей Большаков дьэ Уус Алдан олохтоохторун харахтарыгар хатанна диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Ыалдьааччыта хас киирсии аайы элбээн иһэр. Дьэ старт барылынна! Уонна дьэ 2-0 ахсаанынан кылбар кыайыны иһитистэ Арыйаан Мэрин. Уонна дьэ ахсыс эргииргэ биир кыайтарыылаах, алта кыайыылаах салгыы таҕыста. Дьэрэ кыһыл муннуктан Дьулустан Ноговицын, Горнай Маҥарас Күөх муннуктан Айсен Сэмэнэп өлөөн. Сэттэ эргиир кэннэ биир даҕаны кыайтарыыта суох уолаттар ото алта эргиир кэннэ сэттис эргииргэ тахсан олороллор. Дьэрэ, бу уолаттарта табаарыстыылар Модун спорт уораҕайыгар бииргэ дьарыктаналлар. Уонна дьэ бу сэттис эргииргэ бэйэ-бэйэлэрин утары тахсан олороллор. Дьэрэ, старт барылынна! Дьулустан Ноговицын атаакалыыр уонна ахсаан 1-0-га Дьулустан Ноговицын. Дьэрэ, көрөбүт. Дьулустан Ноговицын, Айсен Сэмэнэп. Дьулустан аан дойду икки төгүллээх чемпиона стойкалаан көрдө. Аппа, дьэ, 2-0 ахсаанан кылбар кыайыны иһитистэ. Дыгын оонньууларын 2024 төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Дьулустаан Ноговицын. Дэрэ маастардыыбыт ахсыс эргиирэ саҕаланан эрэр, ол курдук кыһыл муннуктан Тимофей Большаков Саха сирин Арассыыйа спордун маастара уонна кинини утары Дьулустаан Ноговицын Саха сирин Арассыыйа уонна аан дойду кылаастаах спорт маастара. Иккиэн дьэ мас маастардара буолаллар. Бастакы мастарыгар киирэн олордулар. Ыйааһыннар ото быһа холоон уонча киилэ арыттаахтар. Тимофей-та эрэйин көрдөххө 76, 77 буолуо. Дьулустаан Ноговицын 87 ин курдук буолуо. Онон дьэ уонча киилэ арыт баар. Дьэрэ маспыт үчүгэй баайытык ортотугар турар. Дьэрэ оксе уонна дьэ старт бэриллээтин кытта тоҕо түһэн ахсааны биир нолга оҥордо Горнай Маҕараһын бастыҥ ыччата Дьулустаан Ноговицын. Дьэрэ, ахсааммыт биир нолга. Таас Боотур Дьулустаан Ноговицын хайдах курдук кылбар кыайыны иһитиспитин көрдүбүт. Онтон дьэ иккис маска туох хайдах буоларын кэтиэх, кэтиэххэ-маныахха. Дьэрэ доҕоттор, маспытын ити чэр бардаҕына саха дэгит көрүҥнэригэр Инник уруккулуу сарыыны кэтэр көҥүллэнэр. Дьара старт барылынна! Опа! Уонна дьэ иккини ол ахсаанынан кылбар кыайыны этистэ Таас Боотур Дьулустаан Ноговицын. Дьэрэ доҕоттоор, түһүлгэҕэ сэргэхсийии. Кыһыл муннуктан мас тардыытыгар аан дойду чөмпүйүөнэ Сэмэн Онуприев күөх муннуктан 2025 сылга Өрөспүүбүлүкэ, Арассыыйа уонна Манчаары боруонсата Арыйаан Мэрин. Бу уолаттар сэтинньи ыйыгар киирсэн турардаахтар. Онно Сэмэн Онуфриев Иккин ол ахсаанынан баһыйа туппута. Дьараста Берлинде! Опа! Дэрре доҕор! Семен Ануфриев! Көрөн кэбиһин эрэ доҕор. Семен Ануфриев Манчаары оонньууларыгар 80 киилэҕэ киирсибит эбит буоллаҕына, Арыйаан Мэрин 90 киилэ лидерэ буолар. Ахсааммыт биир нолга. Сэмэн Онуфриев кылбардык стойка диэн албаһы оҥорорун өссө биирдэ дакаастаан инники күҥҥэ таҕыста. Сэмэн Онуфриев ото тохсус онус кылаастан дьаррадор эмиэ Сэмэн Онуфриев и атакалыыр оппа! 2-0 ахсаана Ыраас кэйнэһитистэ Семен Ануприев. Дьокуускай куорат Уус Алдан Бороҕонун ыччата. Уонна аҕыс эргиир түмүгүнэн тохсус эргииргэ аҕыс ыраас кыайыылаах таҕыста. Дьэрэ, маастардыыбыт тохсус эргиирэ саҕаланан эрэр. Ол курдук кыһыл муннуктан маастардыытыгар спорт маастара сэттэ кыайыылаах, биир кыайтарыылаах Айсен Сэмэнэп. Онтон кинини утары күөх муннуктан маастардыытыгар аан дойду кылаастаах спорт маастара аҕыс эргиир түмүгүнэн аҕыс ыраас кыайыылаах Сэмэн Онуфриев. Дэрэ доҕоттор. Дэрэ старт бэрилиннэ. Сэмэн атаакалыыр. Опа! Дэрэ оксе! Уонна дьэ ахсаан биир нолга. Сэмэн Онуфриев олох эрэллээхтик ахсааны биир нолга оҥордо. Иккис маспытыгар уолаттарбыт киирдилэр. Ахсааммыт ото биир нолга Сэмэн Онуфриев. Аҕыс киирсии кэннэ аҕыста икки нол кыайбыт Сэмэн Онуфриев билигин эмиэ киирсиини баһылаан көһүлээн иһэр. Дьара старт бэрилиннэ! Сэмэн Онуфриев оксия доҕор! Иккини ол ахсаанан дьэ олус эрэллээх уонна кылбар кыайыыны иһитистэ Сэмэн Онуфриев. Тоҕус эргиир түмүгүнэн тоҕус ыраас кыайыылаах. Дьэрэ табаарыстар, бүгүн күнү быһа күүппүт киирсиибит да. саҕаланар кэмэ кэллэ. Ол курдук кыһыл муннуктан аан дойду 2018 уонна 2023 сыллаах чөмпүйүөнэ Дьулустаан Ноговицын. Онтон кинини утары күөх муннуктан Аан дойду 2022 сыллаах чөмпүйүөнэ Сэмэн Ануфриев. Маастардыһыытыгар дьэ икки аан дойду кылаастаах спорт маастардар утарыта тахсан олордулар. Аабытай киирсии буолара күүтүллэр. Семен Ануфриев бэйэтин оксө дьара дьара стар барылында дьара Семен атаакалыыр опа Ахсан биир нолга Семен Ануфриев тоҕо үрэйди бу дьара уолаттарбыт иккис мастарыгар киирэн олордулар Уонна дьэ бастакы маһы хайдах курдук кылбардык хэмэн ону билээп туура тардан ылбытын бары көрдүбүт. Ол эрэн дьэ финал хайдах даҕаны икки нолго буолуо уохтаах табаарыстар. Дьулустан Ноговицын дьэ тугу толкуйдаан киирбитин көрүөхпүт. Оксе, дьэррэ доҕор. Дьэрэ хайа доҕор! Иккини ол Оксана! Кылбар кыйны этистэ! Уус Алдаттан төрүттээх Дьокуускай куорат чэйин көмүскүүр Сэмэн Ануфриев! Дьэрэ доҕоттор, Дьулус секундана кубик бырахпытын Дьулустан быраҕыма диэтэ. Уонна дьэ Сэмэн Ануфриев икки нолох саҕанан кылбар кыайыны ситистэ. Айсен Семенов, Дэгис спортивнай клуб уһуйааччыта, төрүттээччитэ, спорт маастара дьамас тардыһыы кытаанах киирсиилэр кэнниттэн тоҕус киирсиигиттэн биири эргиири сынньаммытын хайдах киирсиилэр аастыларый уонна чуолаан бүтэһик эргиирдэргэ сырдаттахха. Оттон маска хата жребий хараҥынайгыттан шөй баадик табыллан, онтон арылламмын эдэр уолаттары экзаменнаан хата кыайтылаан Степанов бааҥҥа хотора дьүтүм. Хата кыайаммын Гурьевтаах иһин олох шөй дии. Эбэн иһэллэрэ көстөр. Эбэн иһэллэрэ көстөр. Эдэрдэр ыган кэлбиттэр диэн буолар бада. Түмбэм мен маска олох биле шөдү кисибетаам ырааппыт курдук. Хата быйыл шөй баадык дьарыктанаммын дэгит бу Кулуубу кулуубу төрүттээн мааммыт олох сыллаах хоруктаах дьарыктана сылдьабыт. Спарринг партнер да быһыытынан хайа дьарык баарт. Диэн онтубутун көрдөрдүбүт диэхпин баар. Дьэ онно тэһэмэн Онуфриевтин маннагыыта көрүстүгүт дуу эбэтэр эрдэ киирсэ сылдьыбыккыт дуу? Урут били бастаан многоборьелар этэ Семен. 18 син 19 син алларга многоборья түһүлгэтигэр кыайар этим. Кытта кыайар да этим, кыттарар да этим. Онтон тур мас тардыһыыга хотторор да этим диэбит курдук. Туохха биир яһаҥа кисааччыбычын наар беска. Мин республикаҕа кыайарбар кинини кыайаммын полуфиналлаабытым. Ол диэн араа-бараа оҥостотум. Онтон мин многоборьебар хааллаҕым, кини чемпион мира буолан күһүргэ бөҕөтүн кыайталаан ол маска көһүөҕүттэн кыайа иликпин. Инньэ билигин олох кылааһы үрдээн, уверенноһа элбээн, тардыыта улаатан, олох Оттон бу киирсиигэ, бу киирсиигэ тугунан кыайда диэхэнэ туох хаачыстыбатынан? Отон тягата напора арый улахан. Олох хам тарта, олох тугу да кыайан толкуйдаабатым, хатаан туора да хамнаабатым. Былы тардылламмын корпустааҥҥа эгин туохтаана сопротивление билбэтим. Оттон Семенов кисведаам олох үс төрт бес сыл буолбута болот. Оннук Ото Дьулустун, атаскынаан да оргунаан да. Дьулустун ото битер каяачыбытым. Оннук. Онна почти наркыттарым. Тыкин арий улахан. Тягатам арий улахан. Онон хата таһын дигине олох үшө өссө кыратыгар билиннэхпинэ киирисэр дигине. Бүгүҥҥү күҥҥүттэ оччоҕуна астынан дуоһуйан тураҕын. Тутуммуттан астымматым. Тутуммутта астыммата, ол гынан ыстанын үчүгэй баатык барда. Ыстаным уруккугар тиийэн эрэбин. Тутумум били травмам кэнниттэн ала бэттэх кыайан аҕабакка сылдьабын. Били ханныгын өлөр. гыннаран бараммын именно тутумум эрэ тоҕо эрэ скороһым бытаарбыт уонна гибкэһим арыймыт курдук. Урукку результаттарбар тиийэ иликпин. Таһын набирайдаан эрэбин арыйдаҕына. Тэбэт. Бүгүҥҥү күҥҥэ оттон чөй баай сытыы киисилэр көрдөрбүккэр тус бэйэм бу сырдата олорор киһи аатыттан махтанабын. Оннуттан ассыҥҥы күҥҥэр ситиһиини баҕарам. Өр туппакка ыытабын махтал. Дьэ манна биһиги хаалаҕа кылгастык Дьулус Ноговицынтан заминкалаан кэлбитин кэннэ иһитиннэриитэ ылыахха. Дьулус эҕэрдэлиибит маска кытаанах киирсиилэр кэннилэртэн оттон иккис миэстэ буоллун оннуттан ити холобура протест бырахпыттарыттан улаханна аахса барбакка диэбит курдук дии. Оннуттан бүгүҥҥү күнүн хайдах сыаналыыгыный холобура бээһээ буллаҕына биллибэт этэ булла онтон билигин түһүлгэҕэ киирэн баран хайдах эбит? Ха, Настаяем Тан наһаа аччыта буолбут. Это туох результаттары көрдөххө. Холобура тутумҥа 2 мүнүүтэҕэ эргийбэккэ билин контрольныйдаабаккабын ыстаныыбын атахпыттан уже хата кыра барьердаах дьэ Ата өссө ыстанным дьэ. Ата бастакын зачет буолбутунан диэ Хин барьер тугун аастым. Онтон чөйдү жертинар неме. Онтон маспар маспар уже внимание уруохпун надо. Оттар кэлбиттэ. Масчит бады киирэн эрэр. Билин внимание маспар ууран. Та съемок ыйыктаан кыйды. Эрдэ киирсэ дьуккут хэмэнни. А тобу реванш ылла. Сабан туга кыйбытым. Ээ ба сөп. Ааспыт тылга ди. Дьэ оччоҕуноттон хассыҥҥы күҥҥэр эрэллээхтик таххаҕын буллаабыт да. Холобура уже түһүлгэ тыынын биллин. Онно бэйэн туруккун билин түмүктэрэ оҥостуоххун. Аппылла. Оннук. Кэтэһэр. Тәөр туппаппын, анньалаҥҥа таарабын, оннотто махтал. Сытыы киисиилэр көрдөрдүүт. Абыта абыта. Уон эргиир киисибэтээһин балай да буолла була. Аа, буолла кииси болдум. Абытай объем болду. Да. Көстүбэт эйгэ геройдара быһыталлар уолаттар. Чара табаарыстар, уоттаах көстөөх маспыт тардыһыта ааста. Дэрэ ол курдук ото тоҕус эргиир кэнниттэн үһүс миэстэҕэ таҕыста ыраах Өлөөн улууһуттан Айсен Сэмэнэп. Онтон дьэ уон эргиир киирсии кэнниттэн үрүҥ көмүс мэтээли ылла Дьулустан Ноговицын Горнай. Уонна дьэ уон эргиир кэнниттэн биир да маһы кимиэхэ да биэрбэккэ олох итэҕэтиилээхтик чөмпүйүөн үрдүк аатын ылла Уус Алдантан төрүттээх Дьокуускай куорат чиэһин көмүскүүр Сэмэн Ануфриев. Хассын буллаҕына күрэхтэһиибит тоҕус чаастан саҕаланар, охса, охса буолар, онтон сүүрүү Хапсаҕайдаһан тустуу уонна ыараханы көтөҕүү. Хотой каналын кытта бииргэ буолун.